Salut deoc'h-holl ha donemat sellerien gaer war evit tremen div eurvezh asambles ganeomp war henchoù Bro-Leon. Ar bloaz-mañ c'hoazh e vo kontet deoc'h tro Bro-Leon ganin ha va c'hamalad Louis Leroux. Mat ar jeu, Louis? Ya, barrek a jeu, ni zo amañ e tomm e goudor e Ladiliz, setu ar rederien zo deja partiet bo e Kesteiz amañ hag a me soñj lod zo komañs kaout o gont peogwir partiet dilou-kenañ int betek Roquette hag a bremañ int tont-dro war Laniliz met an avel zo 'n o fri bremañ setu ar redadeg zo devezh diwezhoc'h. Ya, ya, evit an dud n'emaint ket amañ e Bro-Leon e ranker lavaret ez eus avel 'ba o mitin-mañ. N'eus ket bet glav kalz, met avel zo. A vez gwelet al loc'hañ bremaik aze tro, tro kreisteiz, e vez gwelet ar c'hourserien o loc'hañ. Met abaoe n'eus ket bet, bah, n'eo ket ehanet an avel tamm ebet. Setu giz ma peus lavaret moarvat int dija pase skuizh evit ar re gentañ. Ya, ya, gwir eo. Tro ma lavarez an avel zo aze gant mehel a lavar eo n'eus chañs a-walc'h da gaout avel kar hent-all e vije matrehe bet glav, glav, glav. Met an avel gont kas nac'he kuit, setu oan d'ar vaou 'mañ gont dalc'h an traoù c'hoazh 'pad en eur hanter amañ da div eur hanter. Hag a vezo gellet finis ar redadeg. Amañ war al linenn e Lanniliz, ya. Aesoc'h, aesoc'h d'ar rederien peogwir aze ez eus ribinoù nag ao hag a vezo kalet a-walc'h hag pa vez gleb ar ribin eo n'eo ket aesoc'h atav. Met noz paset eus bet dour dourvil hag an aze n'eo ket reizh d'ar rederien peogwir an toulloù a vez karget hag ne vezent ket gwelet an uhelder ma ran setu met skubet eo bet an dour gant an avel. Setu adkavout a reomp ar rederien hag ar strobad pennañ. N'eus ket n'eus ket kement a gourserien ken hein, mintin-mañ. Mintin-mañ e oant kazi 200 bennak mintin-mañ, met n'eus ket n'eus ket n'eus ket an dra ken war war an henchoù. Me me soñj deja daou daou-ugent bennak deja n'eus chomet a-za peogwir mer a ribin zo bet deja peogwir int aet an dekvet setu chom tostaat emaint da an iliz amañ hag lod n'eus bet o gont lod zo bet pilet lod n'eus torret o marc'h-houarn setu ouais. Mais Ha lod, lod eus bet c'hoant memes tra diskouez ba, o doa nerzh hiziv hag o doa c'hoant diskouez o roched ivez setu int daou pevar dirak ar re vez gwelet war ar skeudenn diouzhtu a zo ar strobad pennañ ar Bras. re, ar re vras ar strobad bras met penaos pevar pevar c'hourser zo memes tra dirak gant gwelet a rit war ar skramm aze 17 segondenn lañs war ar re all ar c'hourserien-se zo Pierre Thierry deus a skipailh Total Energy Valentin Ferron deus a skipailh Cofidis aze vez vez gwelet o anv Daniel Cavia ivez deus a skipailh Burgos skipailh deus Bro-Spagn hag ar pevare Romeo Abad non penaos Sergio Romeo kentoc'h hag a zo deus a skipailh Kern neuze ar pevar-se Bo a vo paket dizale moarvat gant 19 segondenn lañs nemetken. Emaint voilà, diskouez graet o deus al labour evit ar re all tro-kein. Ya, ya, hag ar re zo aet me soñj war an a-raok, re zo bet lavaret dezho da vont war an a-raok, hag en c'hober al labour evit ar re wellañ d'he skipailh. Hag n'eo ket evit diskouez o roched eo, met ma re n'eus bet, je lavaret dezho c'hwi zo da labourat bremañ. Hag pa an amzer-se, ar re wellañ d'he skipailh, e c'hellent chom E goudor war ar strollad vras. Setu n'eo ket o skipailh hag a ran ober a labour, lakaet e vez ar re all da labourat hag an re a vez stumm ba, espern un tammig energiezh, un tammig nerzh evit ar fin. Ya, ya, gwir eo. Setu aze bremañ evel hor neo, an an eus lec'h d'er sec'h a-walc'h. Eüruzamant zo savel. Ni a c'houlenn aze, met ar rederien pas tout, peogwir an afer vez kaletoc'h. Pa vez avel emañ-se ya gwir eo. Dec'h penaos moaien zo lavaret setu te zo sot gant ar marc'h-houarn met te zo ivez unan eus ar re a ra war-dro tro Bro-Leon hag a vez abaoe pemzektez aze war an henchoù o prientiñ pep tra ha gwelet 'peus gant ar glav zo bet ar ribinoù o vont war wellaat, o vont war fallaat ivez o stad. Ya, berrek er lavaret betek dizioù eo un brav kenan peogwir ez eus ket bet kement-se a glav a-raok. A glav barrezhioù zo bet hag a kalet a-walc'h dec'h kostez Lokournan e yoa pilet nebeutoc'h en ender, pevar santimetr a uhelder dour. Ha Pompere n'eus bereket mont sortial da zistankañ an tuoù da dour yoa rull war an hentoù dec'h. N'oa ket bet pell, dek munut e c'harder bennak eo bet glav. Me leun ur bern. Ya, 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 gwir. Ha neuze do en Andre war 5 kilometr matre a Irideran. Hag da c'houde dec'h an noz, dec'h an noz, dec'h an noz eus paseet tud da welet. Hag eus bet lavaret da an dud ar barrezhioù mont an ti-kêr, lavaret dezho mont da labourat da dennañ an dour. Met eüruzamant eus deuet avel hag an traoù zo sec'het a-walc'h hag an dour n'eo ket reglet a-raok, setu neuze zo bet evet gant an dour. Peseurt skipailhoù vez zo war an a-raok gwelet a reer rochedoù ar skipailhoù Uno X war an a-raok gant ar rochedoù melen ha ruz da'm soñj. Gwelet e vez rochedoù ar skipailh FDJ ivez. Moaien zo da gaozeal un tammig deus deus piv piv aze zo aze war an hent hag a c'hellfe bezañ gwelet er penn a-raok war ar fin? Ben, berenker lavaret da skipailh an gentañ Groupama Française des Jeux peogwir Tronchon eo ar blez paseet war ekip Decathlon AG2R hag abalamour n'eus cheñchet skipailh peogwir ar re zo paseet uheloc'h c'hoazh hag a zeus bet n'eus gallet kaout rederien brasoc'h c'hoazh setu lod deus ranket mont kuit hag en eus kae plas bremañ Tronchon e skipailh Groupama Française des Jeux uni unité. Asambles gant Valentin Madouas. Ah, ya, berenker lavaret. Hag enez ar reder-se n'o goneze blez paseet direk e gamaraded Kotora. N'o graet an daou er memes skipailh aet o brav. Hein. Hag abalamour me soñj a re an daou-se, Madouas hag e zo lakaet a pennoù bras d'er skipailh. Peogwir vichoù ha gwell ar reder hell kreviñ, hell pilañ, setu egile zo prest da gregiñ 'barzh. N'eus ket moaien da zibab Teo zo an hini pouezusañ pe an hini brasañ. Dav kaout daou E ken kaz e c'hoarvefe un dra bennak war ar ribin bennak. Me soñj eo Madouas e vezo lakaet tout da c'hounit peogwir emañ ket chom an e gêr. Egile n'eus gonezet blez paseet. Setu se da labourat evit Madouas. Met da c'houde ar redadeg, chom ar redadeg, hein. Rabot o dezhañ pakañ rabot o dezhañ kreviñ peogwir Na e vezo gwelet a-raok fin an abadenn. Amañ amañ deus paket lamm just a-walc'h ar c'hourser deus ar skipailh UAE hag a vezo hag a zo tijoloiñ ar c'hours ar bloaz-mañ. N'int ket deuet morse Filippo Baroncini a zo André zo skipailh skipailh Pogacar Tadej Pogacar a zo a deu evit ar wech kentañ amañ war war tro Bro-Leon. Ya, gwir eo, ar re zo deuet e bloaz-mañ peogwir kement a rederien eus barrezioù skipailh. Setu ar re wellañ a war ar c'hourchoù brasañ, met bon, da c'houde e vez renket lakaat re all da labourat ivez. Hag ben, skipailh, zin ket da lavaret an eil e skipailh eo. Met mestr a lavaret ba skipailh-se ar gwellañ eo Benoît Gosnefroy. On a gonezet dec'h ar priz bras e Morbihan. E Morbihan, setu, e war, war krec'h Kadoudal, aze, setu. E n'eus divesker an Wezer, daoust hag-eñ e c'hello bezañ kre hirio goude bezañ bet ken kreder, ouezer ket an dra. Na zo tud ar vicher, setu ar re c'hell mont daou zervez neil war la egile, memes muioc'h. Hein. Mais pezh a redadeg ma neus graet dec'h eo tout war anchoù brav, bitum. Setu eo, neus un entravet da welet. Hein. Hag a gos de froid neus alies a-walc'h poan. Ah, just a-walc'h. Gwelet e vez aze emañ kentoc'h war ar pennadre deus, a, deus ar strobad bras, barzh ar ribin. Hag an dra ne Ba, me soñj vel un dra bennak atav. Un dra bennak zo bet N'eo ket keloù mat evit, evit Benoît Cosnefroy hag en deus poan hag a zo asambles gant ur c'hamalad gant ur c'hamalad skipailh dezhañ met n'emañ ket war an a-raok. Nann, met peogwir n'eus ur c'hamalad diraok, ne gaet un dra bennak hag e gamalad deus kotoz anezhañ evit dizeznañ en-dro. Abalamour dezhañ da nopas skuizhañ re peogwir fin ar redadeg e gae c'hoazh. Marteze n'eus bet ur gudenn mekanikel pe krevet er rod ivez marteze? Ya, ya, ya. Pezh zo sur. Drol e kaven anezhañ aze. Me soñj e hini benn an traoù ne zan ket mat ken. Aon, aon marteze da, da gouezhañ, ya. Oh, oh, ba, e vez gwelet gwir e n'eus kollet un tammig deus, deus, deus an dosar, eh, setu ha pilet e vije, n'ouzon ket, ar skeudennoù n'on eus ket gwelet atav. Nann, met Gos de Froid zo renker lavaret zo un den n'eus ket bet graet kalz a cyclocross. Hag ar rederien ma n'eus graet a cyclocross e c'hell gounit plasoù war ar ribinoù. Met aes an kandiloù, setu me soñj hennezh zo c'hortoz en gav an dro war an an bitumet evit mont en-dro war an a-raok, ma n'eo ket re skuizh. Ne nemet tri war an a-raok ken, lammet unan deus ar, deus ar, penaos deus ar strollad de penn, met chom int ket pell war an a-raok, ar an dra zo sklaer a-walc'h bremañ pa e p'emaint o echuiñ unan deus ar ribinoù hag ba, gwelet e vo moarvat ar strobad bras o vezañ strollet en-dro, pezh a chom deus ar strollad bras yantav. Ya, ya, diminuiñ a ra, hein, ha evel oc'h e vez gwelet ar rederien unan bep tu peogwir e kreiz n'eo ket ken soupl da roulig, da roul quoi, war gant ar marc'h-houarn. Hag aes an didoù a-walc'h pa vez gwelet anezhañ tout an eil war lerc'h egile ez eus foenn o rastell tout aze. Ya, an dra ranker ouzhpennañ d'an avel, diaesterioù ar ribinoù, kazi echu ar ribin-se, met ribin triwec'h neuze zo kazimant kazi echu e Gwitalmeze hag ba, chom a ra 17 c'hoazh, chom a ra 17 c'hoazh da c'houde. Ya, ya, tostaat e ran da an iliz, tro ma lavaret deoc'h. Aet dizale emañ tostaat da Plougin, Plougin, aet emañ c'hane gaout kostez Saint-Pabu. Sant-Pabu, ya, ya, gwir eo. Hag ar re-mañ, me gav din pa vezint paket en em lakin en domm barzh ar strollad. Met n'eo ket sur e ne gavfet an iliz amañ peogwir chom renus ket meur a gilometr deja war an a-raok. Kalz re a N'eus strivoù. drebet aval. Hag ez eus unan o klask skampañ kuit ur skip ur c'hourser deus ar skipailh. Ah, Ouais, n'eo ket aes da un tammig anaout. rebell emaomp gant an heliko gant ar vizaskell, gant an hélicoptère. Mais ouais, santer a forzh penaos an holl deus c'hoant ba, bezañ war ar penn a-raok hein, evit bezañ plaset mat d'an nebeutañ evit ar ribin ar ribinoù da zont. Me soñj pa vezo paket ar re, vezo tennoù da ren an dro diouzhtu, hein, ha peogwir lod ar rederien e roa e ouezan en eo poan amañ finish an iliz, setu n'eus c'hoant matre paseal war an taol kentañ war an iliz. Touez ar re gentañ hag a nac'he blij da skipailh alies peogwir Laniliz zo un dra quand même bras, bras a-walc'h, hein, paseal an dro gentañ amañ. Hag a-daoulez me soñj en em istroiñ da welet p'emañ ar re wellañ d'ar skipailh. Un tammig abred eo memes tra evit soñjal mont kuit e-unan pe gant ur strollad dit, n'eo ket? Ya, met lod par an aze en em zistroint da welet pa zeu tud ganto. N'eus ket lod rederien n'eus ket c'hoant partial seul, unan, setu e rankan soñjal, me ma lakaen hentenn amañ, vezo daou pe dri pe bevar da oen ganin, hag a c'hell d'ober e strollad vihan hag a mont da wel a-walc'h da c'houde. Hein. Perak er lavaret aze e vez gwelet berr skipailh war an a-raok, setu an traoù zo komañs bezañ start gwelet 'peus unan zo reiñ hentenn aze adarre? Ya, ar c'hourser deus ar skipailh Uno X hag a vez gwelet abaoe meur a vloaz amañ e penaos e Lanniliz war-dro Bro-Leon. Ya, ya, Ar skipailh ar re deus, zo deus bet an Norvège eo, gant hag a zo bet pevar penn a-raok ingal hein, abaoe meur a vloaz. Gant o rochedoù ruz ha melen eo, hag ar re-se ba, ne, a vez alies barzh ar chikan evit ar fin. Honnezh zo bet skipailh kre atav, met n'eus ket gellet gounit c'hoazh kostez an iliz amañ, setu me soñj bremañ n'eus c'hoant d'ober an draoù an traoù brav-kenañ, met neuze ivez zo lavaret d'ober eo diaesoc'h. Setu Ya, evel-just peogwir unan eus ar deus an traoù a ra deus an iliz ur c'hourz ken disheñvel eo e c'hell c'hoarvezout ur bern traoù. Ne c'heller ket bezañ penaos mestroniañ tout ar c'hourz giz ma vez graet war war un étape bras eus Tour de France da skouer. N'eus ket moaien mont ker buan gant ur skipailh kre-kenañ hag ampechiñ tout an dud da vont kuit. An dra n'eus ket moaien war-dro Bro-Leon. Nann, nann, an diaesker o ran aze hag al lod eus da lakatennoù aze abalamour dezho da chachañ peloton war hir-kenañ. Bevelan aze ar strollad vras zo torret hag a gost de froid ma ket mat e trokein emañ atav o streinañ. Ha moarvat eo bet komprenet gant ar re all peogwir e weler ar skipailh Decathlon o ruilhañ kre aze war an a-raok. Marteze o deus klevet just a-walc'h unan eus ar re, ba, re aon un tammig barzh ar strobad a zo kentoc'h a zo fall a jeu gantañ. Setu da pouezañ un tammig war evit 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 bezañ sur e deufe ket en-dro. Ya, ya, hag a lakaner da labourat tro-kein eo me n'a ket e goudor war strollad vras. Hein. Setu ben dizale vezo den bet ken war an a-raok peogwir emañ eo an dernier an diwezhañ der skipailh Direct Energie. Hag mont a ra c'hoazh peogwir berroc'h e vez ho paket. Hennezh zo kreñv moarvat peogwir en doa toullet e rod poent bennak, kollet kollet a penaos enfin kollet amzer hag adpaket memes tra ar re all goude Pierre, Ya, Pierre ben- Thierry, setu e deblant kaout divesker. Ya, ya, berenker lavaret 'wechoù ar reder ne gompren ket perak an arvest-se zo n'eus nebeutoc'h a-boan. Setu lod zo ro tout an nerzh ma 'neus hag a-wechoù fin ar redadeg e van kar dezho da vont betek ar fin. E ya, peogwir pell emañ c'hoazh fin ar redadeg, tri c'hilometrad ha 60 a chom c'hoazh, betek erruout amañ war al linenn e Lanniliz evit bezañ evit gouzout piv a vo trec'h war tro Bro-Leon. Piv vo trec'h moarvat e klasko ar skipailh Decathlon bezañ trec'h ur wech c'hoazh goude an trec'h warlene hag emañ neuze ar rederien oc'h en em gaout war ar ribin 17, ur ribin gant mein rul maread. Hein. Ya, hag aze ar ribin ne vez ket gwelet en televizion, met sevel a ra 'pad 200 metr bennak. Hag aze me vez ar peloton a strollad vras da bod e vezo hir a-walc'h me soñj pa ne gav an erc'h hag da c'houde e deun an dro war an hent goudronet hag ne gaen en-dro war e ribin berr a-walc'h. Hag da c'houde ne gaen Saint-Pabu hag a ziskennen war an Lanniliz Gwitalmeze hag aze zo e ribin dañjerus a-walc'h peogwir diskenn a ra da fin. Hag me an hentoù zo propr, n'eo ket lavaret e chebe glav. Seblant on ket gleb, an dra zo sur. Hag Hag kajimant poultrennek, kajimant gwelet vez ne vez ket kement a boultren eget bloavezhioù zo, met memestra hag ar c'hourser deus ar C'hofidis zo diskennet deus e varc'h-houarn, ar c'hourser Hugo Page gant e kudennoù gant e varc'h-houarn marteze. Na zo e reder e skipailh, se zo mat a-walc'h, hein. Hag ar rabot eus diaes-neuñv war al linenn diwezhañ peogwir za dillo a-walc'h e sprint. Er sprint, ah ya. Ya, ya. Ah, n'eo ket poent ar Ma sprint c'hoazh, malheuruzamant dezhañ n'eus ket bet un taol chañs aze krevet. Evit pakañ ar rederien an dro, me me ranker lavaret ar skipailh zo war an a-raok, me me soñj n'eus c'hoant kalmiñ an traoù un tamm skoude vez gwelet astenn ar strollad. Setu ez an dillo a-walc'h. Hag ar memes re vez gwelet e choman war an a-raok, l'équipe Trek hag l'équipe Decathlon. Ya, hag emañ atav ur c'hourser deus Total Energy, met n'eo ket an hini Ah a non, soñjemp cheñchet anv, ah ya, cheñchet eo. Brunel. Alexis Brunel, ur Frañs, ur paotr deus Frañs ivez, met n'eo ket gwir eo, souezhus e oa memestra e nije gellet Pierre Thierry chom chom emose war an a-raok. Setu ur c'hamalad dezhañ en deus kemeret lañs d'he zro. Penn ar redadeg, ya, ya. Hag an ahez eus rederien ba he skipailh zo trankil war tro-kein. Hag a... Me piv eo ar reder gwellañ ne ouezer ket. Ahez eus me renk lavaret Alexis Renard zo un den an nord da Frañs. Hag hennezh eo a-raok Tikofidis hag a zo un den za dillo a-walc'h. Setu matre men labourat evitañ. Me amañ evit c'hennek gaout e sprint, e renker kaout diesker. Peogwir e renket spasial maner Kerouar hag an tiegezh aon paez paset Gina Anne Plougerne hag aze vez gwelet Elise a-walc'h war an dro diwezhañ peogwir emaint c'hennek gaout war 200 kilometr. An diesker vez kalet hag alies e grampenn. 12 vloaz zo e ran an dra ganez Louis, kaozeal deus Tro Bro-Leon war an tele ha war internet. Morse n'em eus gwelet ar c'hours o ren em gaout er sprint gant ur strobad bras. Ur strolladig evel-just, met kement, kement gant ur strobad bras 'm eus ket gwelet james. Nann, peogwir Bowen zo ket Jean-Paul ar redadeg giz neuze. Peogwir bremañ pa pasen e ribin diwezhañ, en tog kichen ar maner Kerouar hag an tiegezh en aer aoun, eh ben al linenn fin ar redadeg n'eo ket 6 kilometr da c'houde. A-raok e veze graet meur a dro a la iliz amañ. Setu en 15 kilometr en arrivée. Mais bremañ peogwir ar ribin zo a 6 kilometr ar fin al linenn, setu ar re ma reiñ tout aze alies e c'hellen na gaout hag bloavezh ket gwelet strollad bras beken c'han gaout. War lerc'h vez gwelet pa vez paseet pemp, c'hwec'h, seizh, nav degre dec'h quoi. Ya, ya. Setu na zo gwelloc'h peogwir an dud kri e zo war an a-raok. Allez, gwelet vez neo war vord ar mor, mod-se, gwelet gwenn, gwenn ar mor, avel vez gwelet ivez er gwez. Ba ya, bouj a an Ya, traoù. ya, fival ra hag d'am soñj n'eo ket diaes, n'eo ket diaes mont war-raok poan divesker vez buan. Ya, ya, Sell eta ouzh ar paotred hag ar merc'hed war vor ae gant ar c'hitesurf. Ar re-se deus plijadur, setu an re. Pa vez plijadur gant tud ar c'hitesurf e tle bezañ diaes evit tud ar marc'h-houarn. Ah ben ya, gwir eo, ben renker lavaret. Hag amañ pezh a renker lavaret ivez, ben ribinoù zo setu alies e vez en e goudor. Pa vez an bar ribinoù ar rederien peogwir vez gouez tav setu ben ah, pa de frapad ben an avel zo torret, setu non non di, di, diaes zo. Setu ar ribin niverenn 16 n'eo ket gwall hir, eizh kant metr, met memestra ben, eo dija an dekvet ribin, setu pe an unnekvet ribin zoken. Setu ba nae a gustum sachañ war an diesker dija. Ya, ben e c'harder amañ me soñj e vez an iliz amañ. Setu m'int tostad. Da c'houde pa n'eo echu en arrivin-se en eo unan all hag da c'houde en kostez Plougin ha neus daou ribin an eil war la egile. Hag da c'houde ne gaen triglonou pa se la pont an Aberveno amañ. Hag a ne gaen la iliz dit a-walc'h. Setu ben e c'harder amañ me soñj e vez kostez la iliz amañ. Penaos Vidomp-ni un dra bennak naturel, normal bremañ gwelet kourserien o tremen deus an hent goudronet, koltaret da ribinoù emo-se. Mais ar mennozh-se memestra a oa ur mennozh foll a-walc'h penn kentañ pa oa bet lañset an istor-se gant Jean-Paul Mellouet pa oa kroget ar c'hours amañ e Tro Bro-Leon. Farsus eo ha kourserien zo moarvat eus kavet an dra iskis penn kentañ ivez. Ah, ba tout dud kemer anezhañ er ma boul. Tout dud ar même ma ket mat gant i benn lakaat da henchoù kenfalset edo war ar marc'h-houarn. Me ben Jean-Paul neus dalc'het mat hag erru pa vez goulet ar redadeg bras eo. Memes maer a vro bremañ giz e Belgique zo vez graet lies redadoù gant ribinoù neuze ha da c'houde ez eus graet en En Italie Italie, en Strade memestra, Bianche. E penaos menezioù e penaos e menezioù e Bro-Frañs ivez war an Tour de France vez gwelet e Planche des Belles Filles zo n'eo ket henchoù brav kennebeut hein. Hag a Paris Tour bo emer a blavez peogwir an zo responsabl amañ an iliz de ASO n'eus ket nae war Paris Tour e bo e pevar pe vent bloaz bennak zo. Ha brav-kenañ e oa bet ar bloaz-mañ Paris Tour. Ya, hag e vez ket lavaret a-raok war Paris Tour e vez tout ar rederien hag a sprint bep bloaz e Paris Tour. Blavez war dek e vez unan hag a unan giz ma deus graet Jackie Durand, giz ma deus bet graet de Virenque. Mais da c'houde, pa eo bet nag a skipailhoù bras, tout e vez stanket ganto hag ne gaven alies e sprint. Mais bon, neus lakaet an henchoù fall, ba tud zo gant krivi, an henchoù n'eo ket ken eledant, setu n'eus ket plas da tout an dud, hag omp terri, terri hag a lod a forz dont en-dro, terri dont en-dro, ba ez eus ket ken an nerzh fin ar redadeg. Me gav eo gwelloc'h peogwir an dud kren a gav tav war an a-raok. Wechoù vez gwelet a-raok e vez gwelet unan, vez ket gwelet pan deiz, just hanter-kant devezh a ra. Ya, mais an ae blij nebeutoc'h nebeutañ d'an dud ar dav kaout neo peogwir ez eus memestra ba sprinterien barzh ar barzh e-touez ar skipailhoù mais an dud zo int vez inouet war Tro Frañs vez gwelet e vez klasket tamm-ha-tamm lakaat traoù disheñvel evit ma ma Terri, ma vije ur scenario disheñvel ivez quoi. Ya, ya, evit terriñ an Terriñ al lusk evit hag peogwir a-hend-all ba gwir eo ez eus skipailhoù zo kern-kre tud hag a c'hell ruilhañ ken di ken ken gilo n'eus ket moaien mont e-maez deus a deus ar strobad quoi. Non, non, tout zo sarret ganto hein. Eus ket c'hellez ket mont war an a-raok peogwir ez an diloù kenañ hag a tel lavarez me ma laka va fri ne war dabot me ho poan ma ma zan lakaat enten bras pa vin paket en-dro hop e vin taolet tro-kein matre setu pa ez roulet pa vez aet gant ma houarn diloù kenañ hag an dud zaon war an a-raok. Setu aze bremañ ez eus daou reder war ar ribin diwezhañ kostez Saint-Pavu eo. Ya, Emañ zo dañjerus a-walc'h a fin ar ribin. Hein. Setu neuze Alexis Brunel evit ar skipailh Total Energy ha Jente Biermans evit ar skipailh Cofidis. Daou gourser a zo neuze o-unan dirak an 30 segondenn bennak lañs hag unan etre daou. Arnez a zo klask Pacagno hag emaint oc'h en em gaout neuze war ur ribin ouzhpenn. Kazimant an hanter deus ar ribinoù vo bet graet, met Peurvuiañ eo ar re ziwezhañ a vez ar an disparti forzh penaos etre ar re grefañ hag unan a zo pouezus meurbet abaoe meur a vloaz bremañ eo an hini vez lesanvet ribin an ti-feurm. Ya, gwir eo, An gwir atant. eo. Hennezh zo peogwir ma 'meus gwelet 'vez pa vez anoñset ar ribin aze, 'vez lakaet n'eo ket sterennoù met e triskelloù 'vez lakaet. Setu hennezh a paseal an tiegezh hag ar maner eo tri pevar stered bep taol. Unan d'er ribin diaesañ eo hag hennezh 'vez graet div wech fin ar redadeg. Me aet abot pa zeuin amañ maez evit war an an dro da Treglonou hag a-benn treiñ en tu div hag a neus ec'her n'eo ket dir met sonn a-walc'h eo raok na gaout an daou ribin e kostez Plougin. Bon. Setu skipailh NOX int deuet d'o dro war kemeret an traoù tre o daouarn. Me soñj n'eus tud tro-kein e zo krekinañ peogwir ren reiñ komañse ar labour. Ba da c'houde ar skipailhoù all e vez gwelet diouzhtu tro-kein da Frañsez e jeu ha emaint prest da Da peogwir lammat, eus tud da labourat, chom tranquil tro-kein. Ya, ya, gwelloc'h se evito, hein, n'eo ket inti a rank ober al labour. Hag amañ e vez gwelet ar skipailh Visma hag a zo ivez o tijoloiñ ar c'hours ar bloaz-mañ. En em c'houlenn a raemp bremaik ma, vef, ma, ma oa gouest skipailhoù Emose, skipailhoù gwellañ skipailhoù ar bed, serriñ ar c'hours war an Tro Bro-Leon, war a seblant n'eo ket aes. Gav ket din. N'emaint ket en o aes war ar ribinoù evit ar poent. Nann, ar rederien zo deuet er skipailh-se, me soñj berr hini zo evit ar bloavezh kentañ, setu zon da zeskiñ. Hag ar re wellañ, ben, vez ket diaset peogwir an dro ar vro ne gav didoù a-walc'h hag amañ alies 'vez ket deset ar re wellañ peogwir ma baker en amfall, torret un dra bennak, setu an tro ar vro 'vez ket graet war-lerc'h. Setu Ya, 'vel just skipailhoù evit ar evel ar Visma da zizoum bezañ deus ar ar gwellañ evit tro ar Frañs peogwir ar re-se a gount kalz war Jonas Vingegaard evit bezañ trec'h. Setu ne c'hellont ket kemer riskloù kement-se. Nann, hag a da c'houde rak lavarat ivez ar skipailhoù-se n'eus ket chomant 30 reder 'barzh ar skipailh. Setu e ranker lakaat tout ar rederien da gourchiñ e poent zeu. Hag aet dec'h giz ma yoa priz bras Pumelek e Morbihan, eh ben me soñj a ret kourchet ivez dec'h hag int deuet hiziv amañ e Lanniliz. Me, me, me soñj... N'eo ket memes abadenn hiziv. Nann, nann, me soñj ma z'afamp da welet anezho emberr, eme Reilly, lavaret ne 'z aint ket dro e ken kostez Lanniliz ha ma Reilly. Sur a-walc'h. Hag en eus ar skipailh Uno-X just a-walc'h oa oc'h ober anv deus outi bremaik. Ar skipailh Uno-X deus an Norvège, Blum William Levy deus bro Danmark a zo lakaat entenn met heuliet eo bet diouzhtu gant ur c'hourser deus Mathis Grisel deus ar skipailh Lotto hag gant ur c'hourser ivez deus ar skipailh Decathlon. Paul Lapera n'eus ket c'hoant ez afe tennoù kuit. Heuliet e vez a-dost tout ar re a glask lakatennoù a glask kemer un tammig lañs. Ya, ben pa vez gwelet la Pera o labourat aze, berak lavarat o sur, enfin, touell ar rederien emañ. Peogwir 'vez dezhañ pase ket, chom a ra war an orozoù. Setu me soñj e gamalad neus c'hoant bezañ touez ar re wellañ davo da fin ar redadeg, setu aes da stagañ toulloù. Pierre Gautrat hag a oa bet eil warlene ar bloaz-mañ gant an niverenn unan en eskipailh, setu moarvat e c'hortozer kalz deus outañ. Gure oa bet kre, noa graet kalz labour warlene evit Bastien Tronchon, laosket anezhañ da c'hounit. Ya. Marteze n'eus c'hoant bezañ war ar bazenn uhelañ war ar podium hiziv. Ya, met Tronchon ma kement memes skipailh gantañ, setu eo hel lavaret abalamour m'emañ tre hel gounit, setu... Ah, emaint sevel ha bremañ e Logmajan emaint. Enez ar c'hrec'h-se zo sounn, n'eo ket dir, hein. 13 ha 4 ne ra. War ar pemp 300 gwelebeus ha sevel a ra traoù. Sevel a ra, ya. N'omp ket en Alpoù, met sevel a ra pad ur pennadig. Ya, n'eo ket dir, met poan ra en diesker. Hein. C'hoazh n'eus gav ket din n'eus bet dec'h ar mintin glav. Setu pa vez glav e vez diaesoc'h c'hoazh. An diesker alies e vez an pounner. Chañs eo neuze peogwir gwir eo pa soñjer e tro Bro-Leon warlene aze oa kroget din ar glav ar fourserien a oa en em gavet amañ gant pennoù Ifern da vat. Ah ya, gwir. Pilet e oa lod anezho hag e oa bet gwir kudennoù bah, diaes-kenañ peogwir e oant gleb-teil. Ya, ya. E berenk a lavaret bloavezh paset, ba, bremañ emaint treiñ un tu kontrol peogwir e vez get e bloavezh ez an da betek ar c'honke hag a zeu en-dro teiñ da anaout betek Lannilis. Hag an daou bloavezh war-lerc'h e ra an c'hontrol. Ez an da gentañ kostez ar c'honke, da c'houde ez un kostez Plaveneg Lesdaven evit paseal Meneam e Kerlouan hag da c'houde e ran Plougerne, Lannilis, Landeda. Hag Eblamant n'eus ket bet chañs peogwir alies ne gae an avel tro-kein pa finisen. Eblamant n'eus bet an avel en o fri da vont betek aon. Setu hey, abalamour deus paket avel en o fri abaoe ur pennad dija. Chom a ra c'hoazh 3 km hag 50 hag an hanter deus ar ribinoù ivez, 14 ribin c'hoazh emaint 'barzh ar niverenn 14 just a-walc'h. Setu N'eo ket echu ar c'hours hag evit an dud ba vezo reiñ tout o nerzh e-giz Jente Biermans hag Alexis Brunel e vo kalet an divesker fenoz. Ya, ya, emañ ribin ma n'eo ket hir-kenañ, met er mintin ya, dour, dour, toulloù dour ya 'barzh. Hag pa vez anezhañ bremañ en televizion, eh ben, an avel deus kaset an traoù kuit hag an aez zo un dra vat. Pa vez gwelet toulloù gant dour e-barzh, Eo ez ar ket an dounder, an dounder an toulloù. Ah, ez eus nebeut, met n'eus ket kalz. N'eo ket ret, n'eo ket, n'eo ket ret dezho mont 'barzh an dour. Nann, hag Tu zo dezho tremen e-biou. Berrek er lavaret aze pa vez gwelet kement-se war a-raok, setu an allure zo za gouestoc'h, gouestazoc'h. Ya, gwelet e vez ivez war ar sifroù. C'hwec'h segondenn ha 30 bremañ a lañs gant an daou gourser zo war an a-raok. Kontrolliñ emaint an traoù. Ya, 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 hag ar peogwir 'z eus ket met daou war an a-raok en em lavaret, ar re pa vo lakaet en em labourat tro-kein e vezo paket dillo a-walc'h. Tu vin ket. Gwelet 'meus tud kreviñ, Ya. maleüruzamant eo. Ya, rank, Setu unan rankout zo da reiñ. divontañ ar rojoù hag ez eus motoioù hein, war an hent evit reiñ buan-buan ur rod, met rod a-dreñv zo torr-penn, torr-pennoc'h eget ar rod a-raok. Ba, Shimano eo ra labour evit reiñ rodoù. Me alies ne gaen ar rod ne correspond ket da, da ma houarn, setu... Pepi, be ya, just pep hini neus ar marc'houarn disheñvel. Unan all c'hoazh gant ur gudenn marc'houarn. An ae zo unan eus kudennoù pennañ tro Bro-Leon evel-just pa vezer o ruilhañ war henchoù koltaret, vez ket kement a chañsoù da, da, da greviñ. Mais aze, ah, eh ben setu Pierre Thierry an hini zo bet war ar penn a-raok pad ur pennad bremaik. Diaes, diaes dezhañ heuliañ, heuliañ ha krevet ouzhpenn. Setu e neus krevet dija un tammig abretoc'h war an dervezh. Deuet e oa en-dro war an a-raok, mais aze e vo diaes memes tra. Hein. Ouais, ouais. Emañ ar ribin-mañ zo plat a-walc'h ha 'z eus ket kalz a doulloù a-barzh. Me soñj ez int dilloù kenañ. A-raok ma sortint er fil ar ribin, an traoù 'vezo hir-kenañ, hir-kenañ peogwir Me gwelet ar gwez o vouch meus 'ta, hein, setu 'z eus avel. Ya, ya. Avel zo, an dra zo anat abaoe penn-kentañ ar c'hours ar mintin-mañ. Amañ war al linenn e Lanniliz e vez santet dija, met gwir eo pa dostaer c'hoazh muioc'h deus ar mor e vez krefoc'h c'hoazh an avel. O tostaat emañ neuze kourserien Tro Bro-Leon deus oh fank a zo memes tra hein, de Boulien a zo bremaik e oa e oas o lavaret Louis e oa sec'het mat ar ribin met Amañ ah, e chom e chom gleb memes tra. Ya, ya, Dour, dour André zo bet, Josez, dour André. zo bet ha dour kalz dour. Ya, ya. Ya, Ya, ya. hag lod deus poan hein, santet vez ar re-se n'int ket bet boaziet d'ober kalz cyclocross moarvat. Lod a zanter Soup war ar marc'h-houarn, al lod all a zo reut gant an aon da gouezhañ, da bilat war al leur. Puis ur pilat a zo spontus, setu ben, koll a reont amzer, forzh Kiz man lavaret deoc'h dabot ar strollad e vont da astennañ gwelet 'meus aes an diloù kenañ, plat eo. Hag eh ben an hini zo war an a-raok, eh ben gomp lakaat en traoù 'n o blas, chachañ gantañ hag Mais pas er kandidoù-se ba ar ribin-se, vez ket gwelet tout an ein ru. Bon, an aze, hellen eo an kere pe a laka no rodoù. N'eus ket met a pemp pe c'hwec'h war an a-raok. Ar vel mat petra zo dirazo hag ar re-se a c'hell dibab muioc'h Clermont hag tremen e-biou d'ar main ru Ya, mont e div begek, bet tu quoi. keiz, Ya, gant setu. lagad mat ar re kaout. Ar gwir an partiz ar an kerkaout un dra bennak ispisial eo redek war goursoù emose. N'eo ket da mem sport kajimant eget koursi war... An tra da welet. War un en prop, quoi. Non. Hag alies e velez dezho pa zeu maez da ribin mont gouestatoc'h, setu... Ah, e vez gouezet piv zo giz kamaradet zo aze c'hoazh war an taol. N'em gounta rea. N'em gounta, ya, ya, gwir eo. Setu... N'em gounta a lakaat un tenn. Ya, ya, met aze zo lod e c'hwezan war al linenn diwezhañ, matre n'eo ket tro da vezañ war an araok, setu e klasken vont araok. Da ziskouez livioù ar skipailh. Amañ vez gwelet neuze livioù mouk ha gwenn. Ar skipailh gav din deus ar skipailh deus Bro-Spagn. Hag livioù gwer ha melen ivez a weler war an araok. O sellita aze e bet diaes evit lod. Ar re gentañ hag ez poas lavaret mont a ra, met ar re zo war ar penn adre, ba rank diskenn lakaat un troad war al leur, kuit da gouezhañ barzh ar boulien. Barzh ar boulien, ya. Ba hag eo mont a ra, na zo souploc'h. A-vec'h kemlouz d'ol maez. Setu aze mein c'henne gaout en dro, mein aze 500 metr er bourk Treglonou, setu dizale ben pa minut evit nae. Ah, Matteo Milan deus ar skipailh Groupama, leusket a vont dre an adre, hag asambles gantañ. Milan Matteo, hennezh zo sprinter da Ya, kentañ sprinter hag... E ba vitañ diaes memes tra heuliañ ar rid a lusk a zo bet lakaet war an araok bo penn kentañ ar c'hourz. Rochedoù a skipailh penaos a skipailh Saint-Michel vez gwelet kalzik baoe ur pennadig ae rochedoù orañjez ha gwer. Ya, gwir eo. Hag bon, ar re-se n'emaint ket barzh ar skipailhoù brasañ, met memes tra, baoe meur a vloaz e vezont gwelet ivez mat amañ war henchoù tro Bro-Leon. Ya, ya, gounit ran koursoù bremañ n'eo ket ar renk uhelañ, met an eil renkañ, an eil renk n'eus meur a hini n'eus gonezet koursoù blaz paset. Setu ar skipailh gant kreskiñ ivez hag an aze zo skipailh bihan eus lavaret, met nann kreskiñ a ra mat. Hag gwelet beus aze bremañ zeus ket kalz a dud war araok aze min sellet peogwir eo ezhomm. D'abord pa eo paset Pont Treglonou, me soñj ar c'hrec'h eo pignet diloù kenañ. Peogwir e rentre Ribin Mezuel. Ribin Mezuel, ar ribin kentañ. A vez graet ter kwech pas ar c'hourz, maint just a-walc'h o tiskenn deus Treglonou eo, evit mont war-zu ar pont hag erruout amañ e Lanniliz evit ar wech kentañ a-benn nebeut munutennoù bremañ. Chom a ra nav kilometrad ha 40 gant ar gourserien gentañ. Ya, ya, zeus ouzhpenn en er redadeg c'hoazh. Hag aze an avel zo en o fri, met n'eo ket lavaret ez antenn an avel. Non, ar re-se ne seblantont ket santout re an avel. Non, met an avel zo en o frioù, setu matre zo torret an avel gant ar gwez. Setu neuze... Ha mare amañ zo tiskenn. Pont Treglonou, gwelet er bell. Ya, ha neuze emaint o tostañ deus ribin Mezuel, ribin an tostañ deus a linenn amañ e Lanniliz. Gant neuze daou zen war an araok atav, ur c'hourser deus ar skipailh Total Energy, Alexis Brunel, hag ur c'hourser deus ar C'hofidis, Jente Birmans, ganto 40 segondenn bennak a lañs war ar strobad a weloc'h bremañ war ar skeudennoù a zo treuziñ ar pont just a-walc'h, ar pont bihan e Treglonou, hag ar skipailh Decathlon zo deuet en-dro war ar penn a-raok, skipailhoù Decathlon, skipailh Uno X a zo ivez war an araok, sioul a-walc'h an traoù e penn ar strobad er mare-mañ. Tout an an zo ganto hag aze gwelet en televizion o lavaret an aes maintenant sevel a ra, met me soñj ben an hanter c'hwec'h amañ e vez gwelet ar mont didour peogwir e c'hellin ket gaout tout asambles war ar ribin Mezuel. Setu n'eo ket ledan anezhañ. Treiñ son a ra just a-walc'h evit mont e-barzh. Setu ar re gentañ zo deja en gaet war ribin Mezuel. Ar ribin zo bet graet dabot gant ar re yaouank, re 15-16 vloaz. Eo daou c'hant dabot war al linenn depart hag an aez zo bet graet er redadeg da lakaat an dud amañ da otos. Hag an aez zo graet bam er a blavez zo gant an trofe Madio. Hag emañ mor erruout e penn ar ribin kajimant dija, e vo klevet sur walc'h maread a drouz pa dremeno Valentin Madouas peogwir en em staliet tout an dud hag a zo ba, o, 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 gant ar c'hoant vefe trec'h hirio en ur c'horn-tro hag a zo bet lesanvet korn-tro Madouas hag emaint o tostaat aze emaint vont da dremen dirak tout ar supporterien a-benn nebeut. Ya, ya, da fin ar ribin emaint tout aze 'ba ar park en tu kleiz hag ar re zo aze 'ba o ideac'h. Hag a me soñj e chomin betek warc'hoazh vintin, setu aze e vezo surtout ma na gav da c'hounit aze e vezo trouz, trouz, trouz. Ya, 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 spi en deus Valentin Madouas trede warlene evit ar wech kentañ e oa deuet war war dro Bro-Leon ar bloaz paseet. Ne oa ket deuet a-benn da heuliañ an daou gourser deus ar skipailh Decathlon, met ae neus lavaret e oa, e oa c'hoant bras gantañ bezañ war ar penn a-raok. Ya, hag a deuet eo bremañ en tro Bro-Leon en-dro. Penn-kentañ a lavaret deomp ne zeufe ket, met peogwir n'eo ket bet kemmat penn-kentañ ar bloaz, setu n'eus bet droad da zont da Lanniliz evel-mañ, hag a zo un dra vat evit Jean-Paul peogwir er reder bras, ar ravoù an c'had eo bet Maout Breizh, maout ar vro e-touez an amatourien. Da c'houde n'eus graet maout Bro-Frañs, war an nord on organizet. Da c'houde, surtout pezh amañ n'eus graet brasañ eo bezañ bet bloaz an 80 e Pariz. N'o graet eil war al lec'h Van der Poel. Ya, eil war Remco Evenepoel, pardon. An ae oa ket forzh petra, sapre redadeg noa graet en dervezh-se hag gwir eo chomet barzh penn an dud, hein, memes tra. Valentin Madouas a zo, bah ya, deus un arroz deus, deus c'hoarioù olimpek Paris, hein, evel, evel, evel sportourien all, mais setu emañ ar gourserien o tont o vont da erruout a-benn nebeut da, war al linenn amañ e Lanniliz, e-lec'h ma vo gouezet a-benn un tammig nebeutoc'h eget un eurvezh bremañ, un tammig muioc'h eget un eurvezh bremañ, piv vo trec'h war-dro Bro-Leon. Emaint o tostaat, ur c'hilometr a chom a-raok ma errufen amañ dirazomp war a, war a linenn. Gwir eo, gwir eo. Mais nivel anezho en televizion n'eus ket gwelet doubennoù dezhañ dost, mais me soñj int lous a-walc'h. Posubl. Ar rochedoù chom prop keñver warlene evit ar poent. Zeus ket bet re a bouilhenn, paez bouilhenn, ah, n'eus bet e frap a bouilhenn, mais an dour, me soñj e voe tennet kuit er mintin. Setu job pri, quoi. An daou-se a gustum labourat mat asambles war a seblant, pep hini d'e dro dirak evit pakañ an avel, hag an eil ben, o kemer, o kemer, penaos, o kemer e dro da c'houde. Neuze daou gourser war an a-raok, met memestra, daoust ma ne seblant ket ar strobad mont gwall vuan, emaint o koll amzer. 20 segondenn nemetken a chom ganto, vo ket trawalc'h evit chom war an a-raok. Nann, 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 David, me soñj pa na 20 segondenn n'eo ket bras hag na e c'hell bezañ stanket a-raok an an tiegezh on, da c'houde ar maner. Setu ar rederien zo c'hane gaout da daou c'hant metr da fin ar redadeg amañ, fin al linenn. Hag emaint o paseal direk an dud amañ eus chao a-walc'h. Ya, ya, ya. Kregiñ a ra, kroget eo an dud d'en em gavout amañ war al linenn. Padal e n'eo ket tomm er-maez, hein, met an dud zo prest dija da c'hortoz evit gwelet ba, piv vo trec'h hirio war tro Bro-Leon. Hag e trouz a reont, trouz a reont gwelet a rit war ar skeudennoù, skeiñ war a, war ar penaos ar gitonioù hag ba gwir eo 20 segondenn n'eo ket kalz. 20 segondenn n'eo ket kalz, barzh memes krec'h emaint tout. Daou gourser war an a-raok hag ur strobad, ur strobad marteze 60, 70 kourser marteze a chom bremañ. Oh, ouzhpenn aze eo bezañ, met skepell e 50 alies diaes a-walc'h kontañ aze, met me soñj e vez an 50 reder bennak aze. Hag a me soñj pa vezo paseet an tiegezh da vout, me lavaret a ran alies an tiegezh, me, me ar re vezo hanter nebeutoc'h. An hanter nebeutoc'h pa vo bet graet. Ya. Ah, ya, ar mil, ar 1600 metr a zo barzh ribin an tiegezh. Keroar hag an tiegezh, ouais. Ya, ya, an ae zo sapre, sapre lodenn deus, deus Tro Bro-Leon hag an ae zo Ba ya, gwir eo ah, ar skipailh meur a, meur a gourser deus ar skipailh Uno X zo bet zo chomet war an adre. Storm Ingebrigtsen n'emañ ket ken barzh ar c'hours pe diaes dezhañ adpakañ. Ya, met hennezh ar reder se zo bet gwelet brav war an araok a-raok. Setu neus labouret evit e gamaraded. Peogwir ben pevar pe vemp c'hoazh war an araok a strollad vras. Setu dabot me soñj Ar rederien e ouezo pa eo paset e tiegezh piv n'eus diesker kalet c'hoazh. Met int pell a-walc'h da fin ar redadeg c'hoazh, hein, peogwir ah, ez eus en er course c'hoazh. Hein. Ya, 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 chom ar Da c'houde ez an kostez Landeda, ez an d'an Abarac'h, da c'houde ez an betek Sainte-Marguerite, dont evit dont en-dro kostez an Aber-Benoît. Ah, ez eus krec'hioù n'int ket hir, met sonn a-walc'h, treiñ, distreiñ, na ez zo kalet, hein. Na ra poan d'an desker 'benn 200 kilometr. Muioc'h-mui e klever komz deus ba e weler marc'houarn ar merc'hed, un tammig e pep lec'h, adlañset eo bet tro ar vro, ha koursoù evel alies, enfin meur a gours vez gwelet gant ben, ar merc'hed o c'haloupat a-raok ar baotred, pe just war-lerc'h memes dervezh, hag a vez gwelet war an tele ivez. Anv zo d'ober kement-all amañ e tro Bro-Leon? Meus ket klevet c'hoazh. Parce que berrek a lavaret ar rederien ez eus strollad bras tav. Hag pa vez ribinoù e penn kentañ, ar strollad zo terriñ dont en-dro. Hag an amerc'hed memes aon e vije ben graet 50 kilometr gant meur a ribin e vije ken en 20 mauvez war an a-raok. Setu peogwir eo kalet, kalet ar revellañ war an dro ar vro en e gav war an a-raok. Me amañ me zouj peogwir eo lavaret n'eus ket kement a nerzh evit ar gwazed, met ar merc'hed krefañ zo tost da an amatourien ar re wellañ, hein, peogwir pa ez gwelet da vitesse Maroulen. Ya, ya. Hag me, me soñj... Met re a ziforc'h a zo etre ar re wellañ, ar re a vez gounit tout ar c'hoursoù, hag ar re zo ganto ya. da loc'hañ, met benn ar fin n'int ket, ket kreñv a-walc'h evit mont betek penn. Me soñj betek-henn n'eus ket c'hoant d'ober an arc'h war an tro-Voleon c'hoazh. E ma zeufe nac'h e vije an drevad, me gav din bezañ Paris-Roubaix pa vez gwelet ar strollad gant terriñ dido a-walc'h. Hag e vez ur strolladig oc'h en em gaout benn ar fin Ben betek ya, penn ar redadeg hag quoi. pa vez ken gwelet unan, tri, c'hwec'h, dek, 20 c'hell e gaout. Vez gwelet ar strollad diwezhañ vez ket pell kentañ alies amañ. Hag ma chelle ket merc'hed matre peogwir eo bet betek ar c'hronke, ma vije dija kollet an hanter ar skipailhoù, eh ben vije drol c'hoant da gaout Ladiniz amañ, vije ket pemp, c'hwec'h, dek, da c'houde 20 war-lerc'h. Me soñj betek-henn n'eus ket bet kaozeet eus bet, me soñj, hein, Jean-Paul gant ASO bremañ n'eus graet perzh dezho, met ne ouezan ket, n'hellen ket lavaret. N'eo ket graet, n'eo ket graet, ne vo ket graet bloaz a zeu sur voilà. Ah non, non, N'eo ket non, je veux déjà n'eo ket anv. diouzhtu. Ya, ya. Ouais. Peogwir ar renker ba merc'hed rein ket tout ar ribinoù, hein, peogwir an hirder. Veo lakaet eo veo 120 kilometr. Ha veo ket muioc'h. Setu, vez ket kaout tud er mintin déjà. Pe diwezhatoc'h d'ar noz. Evit cheñch, evit Tud a vicher da zeger. Out war ar teir hanter pe de merd. Abalamour da merc'hed da gaout en hanter, div eur da c'houde. Ya, ya. Hag na n'eo ket aes d'ober hein, war ar redadeg-mañ. Enfin, na eo an traoù. Hein. Setu aet min tostaat ar ribin Keradraoñ. Ben div vunutenn e vije Kerdraoñ aze hag da c'houde, ben, farz, farz d'an dud. Ni a gonto ar re a chom e fin Keradraoñ evit gwelet gant piv vo ret kontañ war fin ar, Ya, ya, fin ar c'hourz. Hag an dud kre, me soñj, vezo tout war an araok, ar re-mañ n'eus diaes c'hoazh. An avel zo abominabl, hein. Oh, Ya, ya, ya. kalet e vezo. Ai, me n'eus rebi avel kostez Landeda bremañ. Goude bezañ tremenet evit ar wech kentañ 'barzh ar ribin diaesañ, Ya. e vo paket avel en o fri en-dro vont war-zu an neñv. Ya, gwir eo. Ya, ya, emaint o pignat un 13 tammig pe 94. Ya, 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 ba, santet e vez o deus profitet deus an dra-se. Niverenn ar c'hourser a vo lavaret deoc'h diouzhtu, met emañ zo bet gwelet dija o lakaat hentenn un tammig abretoc'h hag en eil emañ o lakaat bremañ e-barzh ar c'hêr ha lod o deus poan da heuliañ paotr ar C'hofidis diaes dezhañ heuliañ n'eus ken paotred ar skipailh Decathlon hag a zo hag a zo heuliañ hag ar Visma o lakaat o ober poan d'ar strobad. Ouais, poan ra an diaesker, hein, poan ra an diaesker. Pa velez gwelet ar redader lak e benn tre e benn ur glin, setu hellez lavaret ma ket sellet war a-raok, setu komañs bezañ foet ne rastell. Hein. Setu aet gaet lec'h ar c'hlec'h, ha mammenn eo e frapad plat evit mont treuzek Sainte-Marguerite da c'houde. Oh, e c'hlec'h all neuze dizale aze, setu aze. Sapre reuz zo war ar c'hours aze. Hein. Ah, ya. Tarzhet a bep tu, ouezer ket tamm ebet piv zo war ar penn a-raok ken. Diaes eo deomp gouzout a reiñ deoc'h anvioù ar re zo war an a-raok ken buan e cheñch an traoù abaoe 10 munutenn bremañ. Ya, ya, gwir eo. Setu me ar revedenn zo c'hoant gaout ez eus daou war an a-raok, ez eus daou all war-lerc'h. Setu n'eo ket, n'eo ket rederien anavezet bras-kenañ, mais bon, tud kalet ar re a skipailh-se, hein, tud kalet int. N'eo ket deuet evit netra. Ya, ya, Setu moarvat e c'heller ijinañ emañ Alex Zinglé, 'mañ ket pell, 'ouezer ket 'mañ 'barzh, mais sur a-walc'h emañ... Matre emañ 'barzh, hein. N'int forzh penaos n'int ket deuet gwall niverus, n'int nemet c'hwec'h. Ne oant nemet c'hwec'h war al linenn mintin-mañ hag int pevar barzh ar strobad kentañ. Ya, Setu ya, ba... n'eo ket n'eo ket evit forzh petra emaint gouez ar re wellañ er bed er skipailh Visma. Er soul o gwelet eo an televizion ne ra ket an hent giz ma eo, me a c'hell lavaret deoc'h mein sevel er c'hrec'h. Da vot ran gant en aer ez avo brav-kenañ c'hoazh. Setu Ya, ya, diaes, diaes war redadeg. Hein, Sevel, diskenn, avel, avel er fri, treiñ, distreiñ, hag ar ribinoù André a ra ba, ar blijadur evit ar sellerien, mais an diaester evit ar, evit ar, ar gourserien. Ah ya, gwir eo, hein, gwir eo. Gwelet 'meus eus ket kalz a dud ken war an a-raok. Hein. Da vo diouzh ouzhpenn an 50 e bourk amañ. Marteze ez eus 25 bremañ hag e strollajoù bihan ouzhpenn. Setu Amañ emañ ar strollad kentañ gant ur c'hourser deus Decathlon, unan deus ar skipailh Visma, ur skip ur paotr ivez deus deus penaos ar pezh ur skipailh Ah bah, NSN ket tout o roched. Ya, an NSN a zo d'am soñj. Ah, Madouas zo aze. Ah, Madouas zo tont en-dro deus an adre. Ah ya, na zo un dra vat deomp. Ni zo E chom kontant ma vije un den da Breizh e vonit amañ. Ya, peogwir n'eus ket bet pell zo. Nann, gwir eo. Penaos Pichon zo bet tost da ober meur a vloaz, Laurent Pichon hag a zo bremañ e penn ar skipailh, e zo bet tost da da c'hounit, hein, ni zo bet ni neus kredet e vije bep trec'h daou vloaz zo pe tri vloaz zo, ha pa noa lavaret e oa e dro diwezhañ, mais ben a fin e ben n'oa ket bet chañs, n'oa ket bet chañs a-walc'h. Divesker en oa, met n'oa ket bet chañs. Krevet en oa just e nerzh an tiegezh hag e tont da lakaat hentenn hag a vont kuit evito. Hag en oa E chome krevet, kement 6 kilometr d'ober. Kaji echu e oa labour hag a-benn ar fin oa krevet e rod hag oa ket bet poent, oa ket bet gouest da chom war an a-raok. Bet eo bet ar pemoc'h amañ da c'houde evit e blas, met Dipitet bras e oa. Ya, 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 dipitet bras e oa. Stan Dewulf o kas ar strolladig penn a-raok. Stan Dewulf evit ar skipailh Decathlon CMA CGM. Asambles hag en-tenn a vez lakaet gant ar skipailh Cofidis. Alexis Renard, komzet peus deus outañ bremaik, lavaret peus e oa e gamaladed o labourat evitan. Ben, e Dezro bremañ da lakaat hentenn ha da welet penaos e vez respontet gant ar re all. Ya, hag surtout peogwir dabot en em sellet dezhe egile. Setu nos aon j'étais tud ha trokein en-dro. Setu e vez raket tav da an allure war da raok. Hein. Arabat koll, ya, ya, arabat koll amzer, gwelloc'h bezañ gwelloc'h en em Tout pep hini da labourat e en em dro. gannañ evit an trec'h etre c'hwec'h ha eh ben, pa vezer c'hwec'h pe seizh eget gant 20, hein, muioc'h a chañsoù peus da c'hounit evel-just. Ar redadeg n'eo ket echu c'hoazh, hein. Peogwir chom kichaman, enfin, nebeutoc'h eo 30 kilometr, met Gwelloc'h atav bezañ en a-raok pa ez nebeut a dud aze. Setu peogwir war ribinoù ma zeu e c'hellez kemer an hent ma 'veus c'hoant. E ya, setu... Met n'eo ket, n'eo ket goz, goz de froaz deus un dro, ouais. Eh ben, ur skipailh... Ur ar c'hourser deus ar skipailh... Ne... Ah bah ya, deut eo en-dro, gant ar pera. Ah. Ya, ya. Ar regret, on va lavaret oa anv a-bed kentañ. Paul Lapera deus ar skipailh Decathlon, Ya. Cosnefroy deus ar skipailh UAE Emirates hag Aske. Aske zo ivez deus ar skipailh NSN Cycling hag unan all o lakaat enten c'hoazh ur saoz all a zo 'barzh ar strobad-se, 'barzh ar strollad-se kentoc'h. Hag ya, emañ ar c'herc'h poa graet anv deus outi. Setu Benoît Cosnefroy on oa ni lakaet a-gostez aboe penn-kentañ aboe ur pennad. A-benn Ba, ar fin, n'o ket gwelet anezhañ 'barzh ar strollad bras. Hein. Aon on oa e vije bet re ziaes dezhañ adpakañ re all abalamour d'ur gudenn teknik, ur gudenn... Oula, mais oula, oula. un toull zo graet aze, hein. Un toullig a zo graet, emañ sur a-walc'h ar strollad Madouas, mais ar pemp dirak a seblant kre. Non, hag ar berrenker lavaret mini ba se dro, setu keit ha ma pesin tout ar rederien an traoù se war a-raok. Met mañ unan komañs d'ober un tammig bihan he feneant, e c'hell mont drol an afer. Ya, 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 mais emaint o c'hounit amzer. 20 segondenn lañs bremañ gant ar pemp a zo war an a-raok en o zouez. En o zouez neuze penaos... Oh là, oh là, pebezh lamm. Oh, oh, oh. Touchet dro de... Ah, ur c'hamalad eus Benoît Cosnefroy pilet abalamour da vezañ touchet rod ur c'hourser all neuze hennezh zo bet 'barzh 'barzh ar c'hleuz hag int pevar int pemp dirak emaint o labourat mat asambles giz peus lavaret Louis hag an dra-se a zo sin vat evito met sin fall evit ar re zo klask adpakañ. A lamm bag ar reder, ar redeg, ar reder, a skuizh eo hag a beus gwelet Ah. abodai. Skuizh eo Clément an den. Turini hennezh zo bet gwelet ivez amañ krevet. brav 'barzh 'barzh an Tro-Bro-Leon Ya, na, zo Eh. sacré rader, reder. Hein. Ya, ya, ya. Skuizh eo bet maout ar vro, cyclocross. Neus gonezet Grand Prix de Vitré, neus bet gonezet la Polynormande, neus bet gonezet na zo reder bras. Hein. Mais Setu ma doaz amañ zo sortiet tro-kein gant gant e Gant reder. Pierre Gautrat, mais vel just Pierre Gautrat ne fell ket dezhañ. Bah non. Sikour Madouas. Valentin Madouas da adpakañ e gamalad e gamalad Paul Lapera vel just. Setu ma ma Emañ c'hortoz o e ya, emañ o c'hortoz ur c'hamalad dezhañ da lakaat an traoù da ha da vont war lakaat an a-raok. traoù da vont war-raok. Setu emañ ben emañ gwelet un emgann etre ar skipailhoù deus Bro-Frañs, hein, skipailh FDJ ha skipailh Decathlon. Santet e vez hein, emañ emañ ar fin o tostaat peogwir emañ ba ar skipailhoù bras o kemer ar, ar c'hours, o kemer an, o lakaat an dourn war ar c'hours. Ya, ya. An dra- an traoù n'eo ket aes, hein, mais an dud zo komañs bezañ skuizh. Hein. Pa vez unan war a-raok, pa en em zistro da glask un bennak all da paseal e, e pasen ket, setu amañ war a-raok emaint tout pep hini dro, gwelet vez un taol breac'h pase war a-raok. Gwelet e vez ar rederien aze bremañ poan en eus, hein, setu e reder lesk. Gost de froid gomginañ amañ, mais bon a ra an traoù gant war a-raok atav. Ya, ya, mañ gant ar an a-raok emañ tav hag emañ neuze ben un 20 segondenn bennak dirak er strobad brasoc'h gant Valentin Madouas. Ya, E-barzh mais ar ae, strobad. neus, neus an taol n'eo ket re vras, mais bremañ ranken mont war peogwir a-raok ma panegan ba ar reminoù tostaat an iliz, da c'houde mezoñj en eo poan dont en-dro. Ah, e rank an stak an taol a-raok na gaout a daou ribin, tri ribin zo a-raok na gaout la diliz en-dro. Da c'houde bet kaftin e vin re, re ziwezhat. Mais Peogwir evit an dra e segondenn, ranker en em segondenn glevet. gom kreskiñ. Evit an dra e ranker en em glevet etre Ya. zere zo trokein hag pezh zo ez eus pemp skipailh disheñvel dirak. Setu kavout skipailhoù evit labourat ganez, an dra n'eo ket diaes evit an FDJ. Ah, setu dezho dezho d'ober al labour bremañ. Ya, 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 ya. Peogwir mezoñj ma douas ma neus c'hoant gounit, ma neus diaesker. Eh ben, arabat eo dezhañ chom rebell war-lerc'h da c'houde vezo re ziwezhat. Pa vezo peset mezuel amañ, vezo re Evit an ziwezhat. eil kwech, ya, ya, Ah, ya. arabat arabat eil gwech. koll, ya, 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 evit an eil kwech e ranker bezañ bezañ paket en-dro ar re all. Hag e, ba, e lavaret e veze, hein. O, deuet Clément eo dillo Venturini, en-dro, hein. deuet eo buan en-dro, hein, e, Mais e neus bet ur gudenn teknikel, mais Perek e vo divesker war de diouzhtu, gantañ. hein. Da houde chomet tranquil e goudor da gargañ an dro an akut o baez lavaret. Allez, neuze skipailh Ah, hemen un barzh skipailh ribin Pinarello, Fred Wright a zo ouais. barzh ar strobat, barzh ar strollad kentañ. Gwelet 'peus mesta an numeroioù ma 'z eus eo tout Ar re gentañ. Hein. O men 1, 1, 1, 21, 31, 151, setu ar re wellañ da skipailhoù zo war an a-raok. Hein. Ya, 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 dres ne vank nemet matese ba ya, Bastien Tronchon pe Valentin Madouas barzh ar strollad-se, met mod all emañ kajimant tout ar re a oa, ba, a oa war ul listenn penn kentañ dervez. Ah, en eus kaet tud a re en taol-dourn peogwir int bet paket tro-kein, skipailh da Trek aze. Ben, tout e skipailhoù ma n'eus ket tud war an a-raok int obligé da labourat. Ya, emaint o vont da labourat just a-walc'h gant ar skipailh Groupama evit klask adpakañ ar pemp-se, ar pemp a weler diouzhtu war o skramm. Paul Lapeira, setu bah, evit ar skipailh Decathlon, Benoît Cosnefroy deus ar skipailh UAE, Per Strand Hagenes deus ar skipailh Visma, setu Fred Wright deus ar skipailh Pinarello, hag er pempvet hag a zo dirak neuze hag o deus ben 17 segondenn lañs. Ne deuont ket a-benn da gemer muioc'h. Nann, nann, met peogwir ar all bremañ zo war an hent goudronet c'hoazh e c'hellent stankañ an toull. Rabat eo gortoz en gain e ribin da c'houde eo poan eo d'ober. Hein. Met ma doaz ma eo kosto eo gouest mont kuit e-unan war e ribin. Ya, pa vo bet adpaket ar re gentañ. Ya, ha e-benn ar c'hilometr hanter emañ c'hennek war e ribin. Diaes a-walc'h ivez, ha penn kentañ zo diaes. Met vont da zreiñ en tu div labot. Hag ar skipailh Uno X a zo Robert a Labourier, ar skipailh Uno X, met evel just emañ ar skipailh Visma o klask ben, Terri. Terri an traoù, terri ar strivoù-se, e kuit dezho bezañ be, adpakañ ar re dirak, peogwir ar skipailh Visma neus ur c'hourser, hein, Per Strand Hagenes, deus an Norvège hag a zo dirak, setu ben, Bastien Tronchon a zo Gomprenem ket petra ma c'hobar aze. Let eo bet touez ar re gentañ. Evit lakaat evit sikour Valentin Madouas. Deo da welet piv a gwellañ d'e auto, quoi. Pe Madouas hag unan ben, ne ren lakaat da roll evit digide. Hein. Vinit a o blast en ur poan. Hein. Nemet ma n'eus ket nerzh ken evit ober an dra. Matese an dra ivez n'eus ket nerzh ken tamm ebet Bastien Tronchon, an hini oa bet trec'h ar bloaz paseet amañ war al linenn e Lannilis. Andrei c'hell bezañ ur respont, hein. Mais bon, gwir eo niche Valentin Madouas ezhomm sikour evit gellet dont en-dro war ar re gentañ. Ya, ni vel neo aze ar rederien, met n'eus ket gouezet pe penaos bet ar redadeg a-raok. Hein. Matre neus labouret, matre komañs bezañ skuizh, ne ouezer ket re. Hein. Ne ouezer ket re, met pezh a weler memestra e n'eus eus ket ur gwir skipailh kreñv a-walc'h a evit kemer da vat ar chase evitañ. Ez eus daou Uno X, war-lerc'h ez eus kourserien deus skipailhoù deus tud war an a-raok. N'eus den ebet deus an FDJ da skouer o sikournio hag a padal ar re-se o deche ezhomm. Adpakañ ar penn a-raok, setu bon, gwir eo evit Valentin marteze emañ Valentin Madouas un tammig e-unan. Tri zo c'hoazh, tri maint da skipañ la Française des Jeux. Ne reont ket a labour. Nann, nann. Allez, emaint war ar ribin hag a zo a seblant pignat un tammig, n'eo ket hir, met ar ribin niverenn 6. Setu choumo c'hoazh pemp da c'houde hag en o zouez evel-just ar ribin spontusañ, hini Kerandrao, hini an atant pe an tiegezh giz ma lavarez-te, Louis, ar ribin hag ar zibabo moarvat piv vo trec'h war al linenn da c'houde. Ba ya, ya, ya. Gwelet eus ar re zo komañs bezañ skuizh, ar c'hountro zo start a-walc'h, setu aze men vont da ziskenn hag a pa ne gain ba ar ribin kentañ vez o soun, n'eo ket dir a frapat. Mais attention, a renker bezañ be no pas bezañ ledet lec'h an war peogwir an toull eo a-raok sevel ar ribin-se. Gwelet peus aze Rasmus Tiller deus ar skipailh Rasmus Tiller deus ar skipailh Uno X a zo sellet a tro-dro dezhañ ha goulenn digant ar re all, met Petra emaoc'h oc'h ober? Ba ya, Ma, ya, ya. ma ne reomp ket a labour bremañ, 'vo ket dat paket ar re all. Hag ben ne wel nemet rochedoù hag a zo war ar penn a-raok. Setu 'vez just, 'vo ket sikouret gant ar re-se. Nann, nann, gwir eo. Hein. Allez, pignat a ra, Ah pignat a ra ouais. ar ribin hag ba, piv zo oc'h ober al labour? Ar skipailh Uno X. Ya, Met ya, ar ya. skipailh Uno X e-unan. Evit ar poent n'emañ ket n'int ket sikouret tamm ebet Dignan ar Gwez aze 'vezont 'vez ket gwelet met memes rochedoù zo tav war ar penn a-raok, ar rochedoù ruz ha melen ha ne weler roched ebet deus ar skipailh Ah, FDJ. er c'hovediz zo e kuit. Kofidi zo lakaat enten met an n'eo ket labourat evit adpakañ re all an dra zo Ar re pa zeun en-dro, en OX pa zeun en-dro, ba c'hober ar c'hon moc'h pa 'meus ket met. Ya, setu labourit ho-unan ma fell deoc'h. Mais ya, ar ski... Dont a ran didoù, Ya, ça. ya, memes tra e teuont a-benn da adpakañ, met peogwir marteze n'en em glever ket ken mat-se war ar penn a-raok. Ya, ya. Koulskoude, deus ur sort... enfin, aesoc'h eo evit ur strollad bihan pemp den war, war ur ribin eget Ba war ya, ur, ya, evit ya. ur strobad peogwir e c'heller dibab e hent. Mais ya, gwir eo, emaint o koll amzer aet dek segondenn nemetken. Er chañs marteze evit ar re zo tro-kein. Matre ez eus bet unan bennak war an a-raok zo komañs bezañ faineantoc'h. Setu ar re all Ah bah, fell dezho, fell ket dezho ober al labour evit ar re all, 'vel just, ya. Ya, ya, ya. Allez, emañ neuze, se zo ar, ar re a weler war ar skeudenn aze a zo an eil strobad, ar strobad a c'hellfer anver strollad Madouas. Met gwir eo, Valentin Madouas 'vez ket gwelet war ar penn a-raok. Marteze emañ o soñjal emañ emañ ar re all oc'h ober al labour evitañ. Ya, ya, ya. Hag ar pezh emañ da ziget ar c'hofidis, gwelet penaos en deus astennet ar strollad-se. Setu deus graet poan dezho. Hein. Madouas zo pell un tammig, ar wezh skiper mañ aze, mais me gav dit bet mat dezhañ bezañ ba kichomant paket int se zo drôle ça. Ya, ya, gwir eo, met n'en em glever ket mat sur a-walc'h war an a-raok, hein, pe matese. E deus, deus un tamm aon n'ouzon ket da gouezhañ war da gouezer ket. Peogwir eo iskis, peogwir e seblanten kaout ur seurt lañs hag bezañ war an hent mat evit kemer ober un toull hag a-benn ar fin eo int-i zo 'vat paket dezhi. Hola, unan eus skrivet kreiz an an. Ah ya, ur c'horser deus ar skipailh. 11. Ah, bah, an zo Pierre Gotra, neus zo ya. Donc eil va les amañ. Ya, ha morvat e vo diaes dezhañ. Diaes dezhañ bezañ bezañ kentañ ar bloaz-mañ pezh nije bet c'hoant, hein, lavaret en oa e vije bet plijet kenañ gounit ar bloaz-mañ goude bezañ laosket e gamalad gounit ar bloaz paseet. Met ben diaes eo en eus kollet kalz amzer. Gwelet 'm eus bet daou vloaz ez zo Arnaud Delis, n'oa krevet en Andeda. Ya, mais e komzer deus ur c'hourser hag en eus divesker er en taro. Setu n'eo ket n'eo ket ar memes n'eo ket ar memes istor. Hennezh hennezh eo en oa krevet div wech ar memes Bernez hag div wech e oa deuet en-dro e-unan kachimant. Hag en oa hag e oa aet e-unan war-lerc'h da c'hounit. An ae oa sapre sapre taol. N'oa pas ket ar rederien e Kerdraoñ, ha maner Kerdraoñ. Ha lakaet enten just N'oa lakaet enten dessus ene ar an tiegezh. Hag da c'houde n'oa ket pemp pe c'hwec'h war a-raok, Oh, bah, sprint n'oa gonit. Marteze abaoe pemp pe dek vloaz eo an ar c'hourser krefañ an eche gwelet amañ. Ah bah ouais. Kalz a-us d'ar re all. Ah ya. Mais blaz a-raok edo kamm-kri, met n'oa ket redet mat a-walc'h peogwir eno graet brav a labour hag an loc'het e sprint o daou c'hantvet. Kalz a Hag re edo bet abred, pase ya. war al linenn. Hag e oa bet eil. Ya. Mais gwir eo n'oa ket n'oa ket plijet an re dezhañ hag ar blas war-lerc'h oa bet kalz muioc'h a skiant gantañ hag e oa deuet a-benn da vezañ trec'h war al linenn. Poent pakañ un dra bennak da zrebiñ evit Valentin Madouas hag ar strobad el m'emañ. Hag war a seblant en deus ez eus adkavet memes tra meur a, meur a gamalad aze gant, gant Valentin Madouas. Spi zo gantañ Ouais, morvat atav. Pezh a oa Mais ne komprenan reont ket ket a labour. Ae, peogwir int deuet tost, ae renk ar mont unan ma pe ou daou, reiñ e frapañ kalet hag ez eun en-dro, ae, m'emaon da sevel a segondoù d'arre. Hein. Emaint o sevel en-dro 15 segondenn bremañ, padal e oa diskennet dignan dek nebeut munutennoù zo. Setu ouezer ket gant peseurt c'hoari emañ ar skipailh FDJ. Matre eo sur da inerz. Marteze int sur kenañ deus o nerzh ivez, Ya. gwir eo. Hein. Parce que Mais iskis eo memes tra. C'han e gaout e an tiegezh aoun, e c'hellez kaout rentrel ba ribin 20 segondenn. Hag a bezañ ene ar toaz ar revella. Ya, ret eo kaout Mais chañs ha aer non pas ober kregiñ kregiñ memestra. Ya, ya. Gwelet e vez 20 segondenn ivez da dek da vot. Ma an diaes matre mañ ket aze. Hein. Hag ar re-mañ labour en-dro. Hein. Ya. Perak ar reder der skipailh da Decathlon hennezh a dillo a-walc'h. Hein. Hennezh a dillo a-walc'h. De War al Wulf. linenn De Wulf. Ah ya, hennezh a zo a c'hellfe bezañ unan dañjerus neuze. Normalement, man e diesker zo mat Gosdefroy eo an ikrefa. Ah, ça y est, Française des Jeux commence ah, bouge. Bon, lakaat Robert Labour, Ouais, mais tamm Bastien diver. Tronchon, hag a oa war ar pennadre bremaik hag a zo bremañ o lakaat, ben, o klas lakaat lusk war ar strobat. Gwelet eus Kotora zo dont en-dro, deut en-dro déjà. Kotra. Donc krevet da vot diwar. Ya, ya, hag a neus adkavet ar strollad de Hugen Benag a gourserien ae. Pierre Gotra, ben a fin, ben, gure n'eus ket ur skipailh o lakaat kement-se a lusk, ben a fin... Maintenant, pegel eus gomalad na-raok. Ya. Ba, evel just, ya, hag evit an Decathlon, mais, mais ar re all o dije gellet ben, Ya, gwir eo. lakaat muioc'h hag e vije, vije, evitan vije bet diaesoc'h dont en-dro. Hag a-benn ar fin, non, gwir eo, gwelet e vez ar segondennoù o kreskiñ, o kreskiñ, o kreskiñ, ter minut, ter segondenn warn-ugent bremañ. Padal Ouais. oa nemet dek ken. Bon, o petra reont, petra ra ar skipailhoù tro-kein, André ouezer ket revat, met ba, a-benn ar fin, ne vez ket stanket an toull, André zo sur. Ar genez, ouais, oezan ket dri, petra eo giz den, me na vezan kaneañ, mais labourat ra mat war an a-raok mestra. Hein. Ya. Setu aet men tost da la nini. Pod ar skipailh Visma, lavaret e poa bremaik oant deuet da zeskiñ, mais ben ar fin o deus memestra un den war an a-raok, o c'hourser kentañ, hein, o kourser, kourser un ha da-ugent, hag emañ o gwir eo o labourat kalz, seblantout a ra labourat muioc'h get lod all. Gwir eo, hein. Hag aet tro-kein eus daou oaz, setu e labourin ket ken, hein, re lesko o gamalad war an a-raok. Hein. Allez, vraiment. Setu Madou a zo tont en-dro war an a-raok. Madou a zo tont en-dro hag gamalad Bastien Tronchon a zo ken labourat bremañ gant ar skipailh Uno X. Ar skipailh l'ermemañ Rasmus Tiller. Mais n'eo ket zo labourat evel just, mais neuze bon, daou skipailh bremañ o labourat hag evit klask adpakañ ar re all, mais kollet o deus maread a amzer. Ugent Tregont segondenn. segondenn zo bremañ, Ah, ouais, ouais, ouais. tregont segondenn toull a zo bremañ etre ar pemp a zo dirak hag ar strobad-mañ ennañ nugen bennak a dud, ma tese pemp war nugen. Me soñj pa ne gain me arrivin me zuel là, e vin ben pemp kantvet amañ. Ma doaz e vez obligé da lakaat enten. Ya, N'en e vez o re ziverhat da Evit c'houde. ar poent e santer emañ o c'hortoz. Voilà. Emañ o c'hortoz tranquillig adre, mais gure e ranker ket gortoz re ne joum nemet c'hwezek kilometr. Ya, ya. Hag tri pe bevar ribin bennak, mais ne joum ket pevar ribin a jom. Hag Ah. ba, ya, ya, poent eo Poent. ober en dra bennak, ma beus c'hoant, Ah, ya, ma bezañ neus c'hoant trec'h war gounit, al hein. linenn. Emañ Ah, emen mont e treuzek l'an trilonoù iliz, en-dro. Kuitad, ya, kuitad l'an iliz, mont en-dro betek Treglonoù, evit Kemer. ba, evit kemer en-dro ar pont hag ad, ad Non, non, a-raok ar pont e droen e mezuel. Ah, ya, A-raok ar setu, pont, a-raok ar mezuel, pont. ok. Ener ar Ya, ya, rear e setu. gemeren e tu... Ter ar reganta zo gaet dija ba ar ribin. E ya, setu. Hag ez eus tao, un tregont bennak a segondennoù difor etre ar pemp-mañ, en o zouez neuze ar c'hourser Lewis Askey deus ar NSN. Enez a dido a-walc'h. Hein. Ya, enez a c'hell bezañ Sprinter, ivez. prim war ar sprint. Hag emañ bremañ neuze ya ar strollad, an eil strollad o Robert al labour hag e main o c'hounit un nebeud segondennoù, mais daoust hag eñ vo trawalc'h, an dra vo gwelet bremaik pa vin eben a fin barz ben, ribin, ar ribin diesa, ar ribin gwasa, ribin an tiegez, an hini hag a zibab abaoe meur a vloaz bremañ piv a vo trec'h, pe piv ne vo ket d'an nebeuta, amañ e l'an iliz neuze bon. Chañsoù zo c'hoazh hein, gant ar Ah ouais, strobad-se, gwelet 'meus an met amzer. poent eo, poent eo, poent eo bremañ ober un dra bennak. Madouas, Emaint oc'h ober, hag emaint oc'h ober. Ya, ya, c'hober emañ. Madouas a zo tu bennak kostez an dekvet plas Non, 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 me gav din, me gav din mat da gentañ. Madouas eo zo lakaat un tenn aze, Ya, ya, o, me o gav klask din eo, astenn, o klask, oh ya, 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 Madouas emañ, zo. emañ o vont da divremen, just a-walc'h, dirak e supporterien 'barzh a, 'barzh a, penaos ar pezh a vez a zo bet lesanvet korn-tro Madouas, gant ur skramm bras ha tout, e-lec'h m'emañ tout e gamaladed, tout an dud a blijfe dezho golenniañ war an a-raok ha komprenet neus e oa ret ober un dra bennak, emañ o lakaat, emañ o lakaat nerzh en e, en e, en e, en troadikelloù. Me ma zeu un dro, an nerzh ma lakahe, e venko dezhañ war an dro diwezhañ paseal an iliz amañ. Ya, war al linenn e vo diaes, Ah, ya, vo ya, diaes ya. ober ur sprint pa vo bet lakaet kement-se a energiezh evit adpakañ re all. Met poan ra d'ar re all, met stag goude 'meus penaos 'voe an eil war egile, 20 segondenn. N'eo ket kalz, met diaes da stankañ eo. Ya, ya, emaomp o vont da, da welet. Ni zo amañ war al linenn e Lanniliz o c'hortoz. Fin ar redadeg-mañ, tro Bro-Leon 2026 emañ an, ar pemp reder zo war an a-raok o vont da dremen a-benn nebeut hag dive nebeut segondennoù goude, 20 segondenn bennak goude e vo gwelet ar strobadig a chom deus an 200 bennak e oant er mintin-mañ, un tammig nebeutoc'h eget 200 e oant er mintin-mañ o loc'hañ. E ben ne chom ket kalz hag ben ar re-mañ, e-touez ar re-mañ e vo dibabet ben an hini vo trec'h a-benn penaos a-benn 20 munut bremañ. Ya, ya, setu aze m'int paseet ar c'hilometr diwezhañ. Hag ar all, ben Madouas, Mais unan n'eo ma ket ar c'hoant c'hilometr diwezhañ, arabat tromplañ, arabat Ouais. faziañ. Kilometr diwezhañ, mais 13 kilometr a chom c'hoazh c'hoazh. d'ober, ouais. Setu Met ar Madouas c'hilometr diwezhañ malheureusement. a-raok en em, raok en em gaout war al linenn e Ouais. dirazomp. Hag emañ la Madouas oc'h ober al labour un tammig e-unan evit gellet adpakañ tout ar re all. N'eo ket Valentin Madouas gav ket din a vefe dirak. Da'm soñj em eus gwelet niañ Ah, Trokein. Emañ, emañ Bastien Tronchon o labour, o la, o la Robert a Ah, labour d'accord. gaftin. Ya, ya. Gwelet em eus Valentin Madouas e kreiz ar strobad gant e niverenn pevar ae hag da'm soñj n'eo ket eo hag a zo o labourat ken, ken hard. Parce que poent eo dezho d'ober al labour, poent eo dezho mont tron d'an endro war da raok. Allez, setu ar pemp hag a zo deuet a-benn d'en em dennañ deus ar strobad bras ur wech lakaet en tenn bremaik gant paotr ar skipailh Fisma hag emaint neuze o tremen er mare-mañ war al linenn. Ar wech a zeu e vo evit gouzout piv a vo maout war tro Bro-Leon ar bloaz-mañ. Un dro a chom evit ar c'hours hiziv. Setu aze eus skri gant an dud peogwir emaint d'ober a dek kilometr, ein bil dek kilometr dezho evit fin ar redadeg. Ar all chom mestra pemp war 20 segondenn. An toull e rank ar stankañ, matre ba ribin deus da zont, trogein ar sal Kergroaz amañ. E ribin ledan a-walc'h eo, sevel e ra, ma n'eus derzh e rankomp mont aze. Hag e vez gwelet un Valentin Madouas o adpignat barzh ar strobad-se. Selita emañ o erruout er, er plasoù kentañ bremañ. Marteze o en eus dibabet tagañ just a-walc'h er, er ribin, er ribin da zont. Ouais, ouais, bah, ribin zo bremañ Kerosven aze. Er ribin n'eo ket dañjerus peogwir un a-walc'h eo. Ledan eo, ma n'eus derzh aer hag a laka da reiñ tout evit an endro a-raok c'han gaout war an tiegezh. Emañ Parce que stagañ un toull-nac'h war an tiegezh 'vo diaes. Emañ Bastien Tronchon atav o reiñ tout a pezh en deus evit gellet adpakañ re all, met n'eo ket gwall efedus peogwir e chom tro 20 pemp segondenn warn-ugent diforc'h etre ar re gentañ hag ar strobad-mañ. Hag an a-raok e tout mint tro war al labour, hein, mais ya Imajoù brav ez roet deomp memestra pa vez gwelet ouennoù lod zo muioc'h a boan evit ar re all. Ya, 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 met gwelet e vez ez eus en em, en em glevet a reont mat memestra ar pemp-se. Bremaik hon eus bet douetañs poent bennak peogwir o doa kollet kalz amzer, met bremañ int deuet a-benn d'en em, d'en em glevet en-dro. Hag e labouront pep hini d'e dro, giz peus lavaret, marteze unan a oa o klask ober e feneant, met ar re all o deus lavaret ma peus c'hoant, ma m'hon eus c'hoant mont en em gavout hon pemp eo ret labourat tout asambles, setu war a seblant n'eo ket re fall. Hag bah, ar re all o deus poan zoken ma labouront gwelloc'h ivez bremañ etre ar skipailh 1X hag ar skipailh FDJ, ne deuont ket a-benn da adpakañ ar re all. Non, met trokein a ren daou-se peus gwelet eus tri da Decathlon, setu ar re zo... Ah bah evel-just emaint o vreinañ, o terriñ e tout ar strivoù. Hein. Evel-just, hein, bep tro, e peus unan a zo ton, enfin, peus ar sentiment emañ o vont da gemer da blas hag a-benn ar fin, ma gemer da blas, emañ o vont da derriñ tout al, tout al tizh. Setu ben c'hellez ket leuskel anezhañ evel-just hag e rankez ober muioc'h a labour. Setu Bastien Tronchon aze zo oc'h ober ur sapre labour evit e gamalad Valentin Madouas, met bah, evit ar poent n'eo ket trawalc'h. Hag un rotoul adarre d'am soñj, bah, en va memor, moi ket gwelet kement-se ar rojoù toullet pell zo. Bah nann, Ah, juste a-walc'h, Bastien Tronchon, Ah diaes. non, foenn e rastell. Ya, kalz re ziaes bremañ. Ah ouais. 19, 10, ah, tostaat e ran 20 segondenn. Ya, ya, maint o tostaat, met daoust-hag-eñ e vo trawalc'h evit gellet lakaat Valentin Madouas war ar penaos penaos war war evit ma c'hellje lakaat un tenn e-giz ma 'noa graet evit e c'hoari olimpek Pariz aze evit e-krec'h e penaos e Montmartre ne ouier ket met bah aze ouais ouais ar re-mañ memes tra deus graet ur sapre tennad o-unan o pemp. Setu bah moarvat e teuont da vezañ un tammig skuizh memes tra. Petra vo, petra c'hoarvezo? Daoust hag-eñ e teuio a-benn ar pemp-se da chom o-unan hag e Benoît Cosnefroy c'hellfe lakaat en tenn diwezhañ? Oh, ba, forzh penaos. Gouest eo. Forzh penaos, an hini ma ez ket dilou e sprint, e lako un tenn war an tiegezh, ma deus diaesker. Hag a lod zo c'halle gaout aze, n'eus ket graet tro Bro-Leon, na vezent ket, hag an ur c'hoant gounit. Hag aze e ranker bezañ kalm, kalm an traoù. Ya, sioul, Sellet, sioul, sioul e sellet ranker ar re bezañ. all penaos emañ o bennoù, penaos e bon, bo, bo e frapat ben ensemble, setu un taol-lagad mat a kaout parce que pa vez pell ec'h an abadenn c'hoazh e welez penaos ez an den war war e houarn hag a celui bon tostat er fin er brec'h an tu er harz an toal Na ez eo traoù lavaret eo komañs bezañ skuizh. Sinoù vez gwelet ya. Ya, me berak ar fin. Ar re-mañ, ya, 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 dreist-holl pa vezer skuizh e vez gwelet sinoù ne oant ket aze a-raok hag a zo un sort indice da wel da c'houzout e, bah, ez eus moyen da, da skarzhañ unan. Ya. Ouais. Met lod zo pabourien hag a roar d'ober e-giz Vauclair. Hennezh zo un... Touellañ an dud. Mont a rae e zivrac'h, e zesker bep forzh peoc'h hag ar rederien a veze kener hag a video edo marv. Hag a-benn ar fin 'oa ket. Hag a-benn ar fin 'oa ket. Thomas Vauclair hag a zo hirio war ar marc'h-tan gant bah, France Tri, gant France Télé evit evit bah, ar re a fell dezho selaou tro Bro-Leon en ur yezh all eget ar brezhoneg, hein, tu zo. Hein, Ya, ya, ya. E galleg e vez lavaret, e vez displeget ivez. An dra a zo war, war ar chadenn broadel bremañ. Ha neuze, ba, Thomas Vauclair a zo o kontañ ar c'hours deus an diabarzh peogwir emañ war ar marc'h-tan, war ar moto, e-touesk ar rederien. Mais pezh amañ komprenan ket, ar all zo komañset em sell, penaos eo deuet an amzer en-dro war Ya. un dra bennak zo pase war an araok, n'eo ket posupl. Ya, ya, digreskiñ a ra buan-kenañ an amzer. Oh, Hag, gav ket din e che... Non, non, marteze eo bet muzuliet fall ivez. Peogwir a-wechoù a-wechoù e kustum kreskiñ buan ha digreskiñ buan hag bon, Ya. vezont ket gwelet hein, a-dreñv. Setu iskis eo 'vije nemet diouzh 12 segondenn. Vez ket gwelet ar strobad adre. Hein. Nann. Neuze emañ atav Paul Lapera, Lewis Aski war an a-raok, Benoît Cosnefroy, Strand Hagenes hag ar pempvet Fred Wright war an a-raok, pemp kourser hag a zo aze abaoe bremañ kaji 30 kilometr asambles o, bah, o labourat mat asambles, mat, mat a-walc'h, hein, hag oc'h erruout war ar ribin, bah, bah, war ar ribin, war ar ribin diaes. Hein. Ah, an zo an diaesañ eo war ar redadeg. Ben 200 metr emaint o mont war ar ribin ar maner. Hag hennezh zo hir a-walc'h peogwir e ra 1600 metr. Allez, setu marteze eo e ribin-se e vo dibabet ar redadeg, marteze e vo gwelet ar re kreñv, ar re greñv o lakaat enten. Ar all zo Ar re all zo ren em gaout just war-lerc'h. Gwir eo, emañ emañ Tro Bro-Leon o vezañ divizet er mare-mañ e-barzh ar ribin-mañ. N'eo ket an hini diwezhañ, an hini diwezhañ vo hini Mezuel, met n'eo ket diaes a-walc'h evit ober an dibab etre, etre ar re gre. Setu eo ar ribin-mañ eo a raio an dibab. Ya, ya, ba, giz bep bloavezh, me gave ket din, me gave din e remañ cheet war an a-raok hag a ouezan ket perak. Lod tre n'oa na basen ket dit giz ma ren a-raok, setu an toull zo bet staket iloù gwelet eus ar re gentañ c'hall gaout. An dud kriz zo deja sortial war al lec'h. Mais attention da lakaat ober, ba lakaez re aze, da c'houde 'vaint dit un tammig e c'hall gaout enne an tiegezh. Ya, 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 n'eo ket echu, hein, maint kreiz aze hag an diaesañ zo tont, an diaesañ zo tont ur wech tremenet dignon ar pont bihan aet dignon an tunnel. Bah, eo e krog an traoù da vezañ kompliket. Ya. Ar c'hlec'h-se da dro diwezhañ e bezañ kam stankus er c'hikafarz ma bet da poent vern. Ya, gwir eo un penaos an dud an dud n'anavezont ket ben ret eo lavaret e vez kik-ha-farz da greisteiz evit tout an dud a youl vat, tout an dud hag a zo bet pedet gant ar skipailhoù ivez. Ur c'hik-ha-farz mat-kenañ hag gwir eo ha setu emaint o emaint o vezañ paket emaint o vezañ paket. Piv a deuio a-benn emañ Madouas plaset mat war a seblant aze pemp c'hwec'h pe seizhvet plas hag emañ ar pemp a oa aet kuit o-unan dirak atav gant un tammig lañs met ne ne bado ket ne bado ket ha pa vo tremenet an tunnel bihan ar Boviduk dignon an hent aze aze vo gwelet ben ba vo gwelet an emgann an emgann fin 6 kilometrad a chom betek en em gaout amañ en-dro e Lanniliz met piv a zeuio a-benn da, da lakaat enten bremañ Ah ben, ar mare pouezusañ deus ar c'hours eo bremañ. Gave ket din e chevet tout ar strollad war-lerc'h deut en-dro, hein. Setu hag bremañ zo tud a trokein matre ez aio A war zo an a-raok. freskoc'h un tammig. Alors, La Pera, Pierre, Pierre Gautrat o lakaat Gautrat. enten. E zo bet ya, toullet e rod n'eus ket pell zo hag a-benn ar fin en deus nerzh e zo bet eil warlene hag e anavez mat bremañ ar c'hourz hag ar c'herze setu daoust hag-eñ e vo trawalc'h evitañ ne welan ket Valentin Madouas war an a-raok giz giz-se padal e welan meur a gourser deus ar skipailh Decathlon Gosnefroid zo aze, Gosnefroid Gosnefroid mañ ket pell Gosnefroid mañ ket pell hag Amañ emañ neuze Fred Wright a zo ivez leun a nerzh paotr ar skipailh Pinarello. Gwir eo aze ez eus ben, e santer hein, piv zo kre hein, en e zivesker. Ha Pierre Gautrat a seblant kre memes tra. Ya, ya, met diskouezet neuze eo kre. Setu bremañ e vo an holl o klask... Ar all reiñ attention e outañ. Ya, ya. Met ur c'hamalad a zo gantañ. Ur c'hamalad a zo gantañ, Paul Lapera mank ket pell, hag a c'hell sikourniañ evit ar skipailh Visma ivez ez eus daou, daou gamalad, zoken ma 'z eo diaes, diaes a-walc'h evit, evit an eil. Met bon, aze emañ an traoù memes tra o vont war sklaeraat. Emañ an traoù o vont war sklaeraat hag e moarvat ne vo ket gwelet Valentin Madouas o sevel e divrec'h war al linenn. Nann, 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 me, me gav n'eus gotoze dre evit an endro. E kostez Landeda, j'ai bet da lakaat des skipailh da labourat a-raok pad un deut da dek segondenn e an toull d'e skepet diaes da stankañ. Hag an eus gotozet gave dezhañ matre e deut du dioloc'h hag a labour matre n'eus ket an diaes-ker. Ne chome ket kalz eus e skipailh kennebeut. Nann, nann, da tri d'un c'hoazh mestra. Bastien Tronchon oa aze, mais ar re all oa diaes dezho kemer penaos relais hein. Ya, ya, mais aze me kaftin eus sortiet e-unan ma douas war-lerc'h da, da glas stankañ toull. Me 5 kilometr zo hir ha n'eo ket hir. An dra e zepant penaos emañ an divesker. Evit lod e vefe hir, memestra e, ba, e kazimant 200 kilometr zo int aet kuit deus, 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 deus Plougerne. Setu 200 kilometr en divesker, an avel, ar ribinoù, hag ba, evit lod adpakañ tout an dud peogwir o deus krevet er rod, evit lod n'eo ket aes. Ha koulskoude, Pierre Gautra, eil warlene, toullet er rod gantañ d'an nebeutañ Hervé Giriot a zo war penn a-raok gant ar strobad-mañ ur pemp pe c'hwec'h kourser bennak. Hag Valentin Madouas n'eus ket n'eus ket Ouais, lavaret mais e c'her diwezhañ. an nerzh goubleska aze. Diwezhañ diwezhat eo memestra. Ya, ya. Pezh amañ an nerzh belak aze, rest surtout deus unan da Decathlon war e rod, setu setu enez passe ket. Egile just un toull e-unan hein. Ha palto ruz ha le trek. Non. Luno, Luno. Luno X, ya. Luno. Da stagañ e vije ket Rasmus Tiller. Ouais. O adpakañ. Allez, hag emaint oc'h ober sinoù evel-just. Fred Wright neus lavaret en oa labouret trawalc'h. Setu deoc'h-c'hwi bremañ, paotred ar Visma, paotred ar Rochedoù Melen da labourat. Met gwir eo n'eo ket dreist ar c'henlabour. Emañ an holl oc'h en em sellet evel-just, ne chom nemet 5 kilometrad. Setu ba, an holl deus c'hoant bezañ trec'h war al linenn. Setu ba, an nebeutañ strivoù vez graet, ar gwellañ evit ar fin, Ya, ya. evit ar sprint. Setu aze men c'hell gaout kichen iliz Lanniliz. Men treiñ hag a men vont da dreiñ en-dro evit vont treuzek Trilonoù. Ah ouais, ar re-mañ zo re ziwezhat, re ziwezhat eo. Ne zeu ket an dro. Ar re-mañ, ya, ya, ma n'int ket pignet c'hoazh. Ha neuze... Ar re-mañ zo tiskenn an toull a-raok na gaout kostez. Daoust hag-eñ e vo... Ti ar bomperien. Ya, e Paul Lapera o labourat war an a-raok hag o klask lakaat adarzañ adarre ar pezh a chom deus strobad Tro-Bro-Leon ar bloaz-mañ. Gwelet a ran memestra tri roched deus ar skipal Visma. Ni soñje deomp e oant deuet amañ evit sellet. Ha daoust hag-eñ 'vijent ket gouest d'ober un taol evit o zro gentañ amañ e Tro-Bro-Leon? Ah ben, ma rafen an abadenn-se, ouais, moi je lavaret eo un hold-up, peogwir en vezent ket o re, mais bon. Ya, gwir eo, n'eo ket an anvioù bras, hein, n'eo ket estreget marteze Alex Zinglé hag a zo un tammig brudetoc'h, mais ar re all zo kourserien deus broioù all, deus an Norvège, deus a bep lec'h, ha n'int ket bet gwelet evel-just war koursoù bras c'hoazh. Gwelet peus neil ar egile, met lakaat pennoù. Divesker kre a seblant ket seblant kaout, mestra. Ya, ya, ya. Hag aze men lakaat neil war egile. Cosnefroy zo fin, chom tro gein, lesken eo da labourat. Benoît Cosnefroy hag en deus gounezet dija er c'hourz der war Kerkadoudal evit priz ar Morbihan hag ben hag ha Valentin Madouas zo tav aze. Ya, mais Me o lakaat o koll nerzh, o koll nerzh hag zoken ma c'hell dont en-dro war ar strolladig-se e vo diaes dezhañ gounit war al linenn. Hag ar re-mañ zo dek war an a-raok, hein. Ha ez eus lod dezho ne lakaent ket o fri war an a-raok, hein. Ya, ya, vel, Cosnefroy zo fin aze. Ah, emañ pemfet, paver pe pemfet. Bravo de Plaset. Ha setu ar ribin diwezhañ, ribin Mezuel hag enten. Enten gant paotr ar Visma. Ya. Allez. Piou, Madouas, piou, piou, Madouas, Madouas a zo tont Ya, deus an mais- adre, mais re a zal e zo gantañ, ne chom nemet daou kilometr hanter. Hag e ba, paotr ar Roched Melen en deus a zo Den deuet ebet a-benn da deus c'hoant gaout d'ober un al labour. nebeud metroù. Lañs. La Pera a dilou a-walc'h, hein. Paul Lapera en deus graet dija kalz Oula. labour evit e gamaladed o klask adpakañ neuze paotr ar skipailh Visma. Ar paotr ar Visma, Filippo Fiorelli gant ar an dosar tri ha daou-ugent a zo war an a-raok gant 20 metrad lañs. Hag emañ ar skipailh Decathlon hag a noa graet unan ha daou warlene o klask adpakañ mais divesker mat en eus, hein, peogwir Ah, ya. lakaet neus un tenn hag en eus graet poan. Ya, ya, hag ar reiñ ra. Met da c'houde... C'hoari e vuhez emañ aze. C'han a gaout amañ pemp kammed ar linenn bar an toull, ha linenn diwezhañ zo diaes oa ça. Ya, ya, pignat a ra. Hein. Ne seblant ket par, pa zeller eus an télé, mais pignat a ra. Met ar Visma neus c'hoazh ur chañs all pe ziv. A-drek, setu zoken ma vez adpaket Filippo, Filippo Fiorelli ez eus daou chañs c'hoazh gant ar Visma da vezañ trec'h. Tu gwelet vo ar re-mañ seblant memes tra ar skipailh deus bah, gwir, gwir chañs hirio, asambles evel-just gant an Decathlon, hein, ne c'heller ket lavaret eo kollet evito, met ret eo ober al labour buan bremañ, ne chom nemet ur c'hilometr hanter. En italien hirio e Lannilis, ne ouezer ket. Ha perak pas? Ha perak pas en italien? Ben ya, gwir eo. Ha ne ouier ket e anv a-raok ar c'hours. Nann, nann, zo posubl, hein, ne oa ket war al listenn. Enez zo diwong a-walc'h. Hein. Ha setu Filippo Fiorelli o bountañ kre kenañ war an troadikelloù evit klask toullañ, toullañ, toullañ c'hoazh eizh segondenn lañs gantañ. Pe daoust hag-eñ vo trawalc'h evit bah, chom dirak daoust d'ar sprint a erruo warnañ Andrei vo gwelet diouzhtu ur c'hilometr a chom. Fin ar c'hêr, un diskenn bihan ha da c'houde al linenn. Andrei anavezer mat hag e ouezer eh ben, n'eo ket diaes. Ar metoù divea n'int ket diaes pa vez 200 metr en divesker, 200 metr ribinoù, an avel ouzhpenn hiziv, daoust ma n'eus ket bet glav, eh ben, ma teu a-benn da zerc'hel penn d'ar re all, hennezh zo kre. Me soñj unan bennak d'he trokein e zevoulo davot peogwir evelon ez an ket hellen ket stankañ an toull. Setu ma n'eus c'hoant da vont da c'hounit. Na e bezañ un dra vat dit Allez, adlañsañ, klask gounit un tammig gounit un tammig Ah ouais, men ket pell nerzh memestra hag e vo diaes, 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 met posubl eo memestra evit Filippo Fiorelli da vezañ trec'h amañ e Tro Bro-Leon. Al linenn diwezhañ eo diaes. Petajo Menez-Ivesker. Petajo Menez-Ivesker emañ ar goulenn bremañ 400 metr a-raok en em gaout amañ war al linenn. Ha Benoît Cosnefroy o lakaat en tenn evit klask adpakañ. Daoust ha berr e vo, daoust ha berr a vo. Eya, eya, ar maout. Mont a raio ar maout gant ar skipailh Visma. Filippo Fiorelli trec'h hirio war tro Bro-Leon. Den ebet ne c'hortoz anezhañ ha koulskoude ar skipailh Visma ar wech kentañ dezho dont amañ e tro Bro-Leon skipailh unan deus gwellañ skipailhoù ar bed. Trec'h hirio a-drugarez da Filippo Fiorelli. Er souezhadenn. Un dervezh bras dezho, un dervezh bras dezho. Koz de froid n'eus ket mod me an diaester ne roen ket gen. Re ziwezhat e oa evitañ. Zoken ma oa deuet a-benn da vezañ diskuizh Amadouas. Amadouas n'oa ket an divesker hiziv. Me gav din, me gav din. Met ne ouezer ket matrez zo bet un dra bennak ganta pa raok ma n'eus gwelet an imajoù ni amañ an televizion. Ah, velont ket tout, hein, vel just kontet e vo dur marre. Bremaik e vo klevet sur a-walc'h Valentin Madouas a tisplegañ Ganet eo e naontek-kant 94. Filippo Fiorelli, daou vloaz warn-ugent, ha trec'h hirio amañ e Tro Bro-Leon. Bloaz warn-ugent zoken, peogwir n'en deus ket bet n'en deus ket bet c'hoazh daou warn-ugent. Setu ur paotr yaouank dianav a-walc'h, n'anavezemp ket e anv, hag a zo deuet a-benn da vont kuit e-pad e-barzh ar ribin diwezhañ, ribin Mezuel, sañset n'eo ket ar ribin diaesañ, met par e ouezer gouez da... Hop là! Toz e vez mont da heul. Eya, eya, met solud a-walc'h eo bet evit chom war e varc'h-houarn. Ha trec'h amañ war al linenn evit ar skipailh Visma Lease skipailh ar Rochedoù Melen. Na zo un dervezh bras dezhañ. El bezañ kontant n'eo ket bet gwelet kalz penn-kentañ ar redadeg, enfin pa n'eus gwelet an imajoù en televizion, met da c'houde n'eus gwelet eo tostaat an iniz o bever c'hane gaout war an a-raok. Hag n'eus graet al labour d'ober re hag tud kreñv mista peogwir en tout a war an a-raok. Hein. Tri memestra, hein. Ya, tri, ya, ya, tri roched melen a veze gwelet abaoe penn kentañ barzh ar final. Hag ben ya, ben ar fin, unan eus lakaet ur sapre tenn evit, evit lakaat tout an, ar c'hourz da darzhañ, perzh Strand hag hennezh bremaik. Ha bremañ, eh ben Filippo Fiorelli, trec'h war al linenn. Deus un dra bet da lavaret an Fier-ru e c'hellont bezañ. Ya, gwir eo, gwir eo. Hag evit ar re Decathlon eo moarvat un dipit bras peogwir e oa meur a, meur a gamalad kre-tre. Paul Lapera n'eus graet ar sapre labour. Pierre Gautrat zo deuet en-dro daoust m'en oa krevet e Ya, mais, Mais n'eo ket bet trawalc'h. N'eo ket bet trawalc'h, non. Setu Renard da eil. Aske deus a Vro-Saoz en trede plas, Pierre Gautrat goude bezañ bet eil warlene a zo pevare, ha Rasmus Tiller neuze deus ar skipailh Uno-X hag en deus labouret maread pa tout an dervezh pempvet dirak Cosnefroy. Zingle, Venturini, Wright ha Strand Agenez. Strang Agenez hag en oa memes tra lakaet ar c'hours da darzhañ bremañ Ah, ya. hag a zo deuet memes tra da, da vezañ Ya, barzh ya. an dek, an dek kentañ war al linenn. Egile n'eus ket graet kalz anv dezhoutañ lavaret eo mesta penn kentañ Alexis Renard eil e ra hein. Ba Senegal tout semblez e vez Ya, ne zo ur maout war ar sprint, Ah, ya, ya, ya. diskouezet en deus, met losket en deus re a lañs d'an kentañ. Hein. Ba, ya, ya, ya. Arabat e oa, met marteze int bet tout souezhet, pugur n'anavezont ket mat kourserien ken yaouank. Ba, ya, ya, ya. N'eo ket, n'eo ket brudet. Hag a-batre, ba ichet da gael anezhañ. E Senegal tout semblez hag e ket memes tra. Mais ar redadeg, chom ar redadeg. Eh ya, hag ar redadeg zo bet brav. Ur wech c'hoazh amañ war henchoù Tro-Bro-Leon Selita. Filippo Fiorelli o profitañ deus an trec'h hag ar re all o sprintañ evit klask kaout an eil plas. Met ne oa nemet an eil plas, ne oa ket bosupl gounit peogwir e oa un tammig re ziwezhat. Kemeret en oa trawalc'h a lañs evit bezañ trec'h war al linenn. Ya, ya. A-benn nebeut e vo klevet gerioù kentañ neuze Filippo Fiorelli n'on ket sur e ouiche galleg ar c'hourser-se, gwell e vo, mais Oh. setu un dro, un dro gaer bet graet gant ar Visma hag a zo bet evit ar wech kentañ Ya, ya. Amañ war tro Bro-Leon hag trec'h evit ar wech kentañ. Gwell e veus egile n'eus taolet e velo war, war al linenn. Hein, Hag ar ur sprinter, quoi. Ya, Setu ya, ya. hennezh a zo boaz hein, d'ober labour e-mod-se. Ya, ya. Bon, ez eus ket bet glav lan iliz, tud eus bet, setu rederien zo bet, n'eus graet e sake redadet, setu el berrañ kontant. Tud glaset ne gav ket din, lamchoù eus bet, nac'her a tro dezhañ tro Bro-Leon, hag bremañ eo klevet davod ar re wellañ o kaozeal. Ya, marteze, ya, ma, ma, ma vez, ma vezont paket evit, evit, evit kas dirak ar, dirak ar c'hamera. Met ni a c'hell dija lavaret, ya, gwir eo bet ur, ur c'hourz brav hag hon eus bet plijadur o heuliañ an ae amañ war, war rouedadoù France 3, war YouTube, e brezhoneg ur wech c'hoazh. Hag hon eus bet, ba, a-benn ar fin, ur c'hourser brav hein, evit unan n'anavezemp ket e anv penn-kentañ, met d'am soñj e vo dalc'het soñj deus an anv-se bremañ. Ya, hag matre lahe hel vichoù na gaout certain lod er rederien. Pa n'eus gounezet aze da c'houde n'eus ket aon ken hag da c'houde e c'hellen gounit meur a redadeg war al lec'h. Hein. C'est pegen Mais poan, poan, poan. Ya, ya, poan en eus, mais dalc'het neus mat, ha d'am soñj, en eus bet poan, en eus pouezet ar mare mat evit kaout al lañs a-walc'h eo, hag gellet diskuizhañ un tammig war an diskenn, hag pa, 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 pa man oa tout ar re all oc'h en em sellet, hag bah, setu un Kredet en eus, kredet en eus. Pemp metr trawalc'h. Ya, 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 ya. Moi, j'ai bet mont betek keiz kêr, j'ai bet passé. Ya, ya. E bet, bet, nije ket bet betek an iliz. Parce que al linenn amañ a ken, enfin, der an traoñ eus 300 metr. 300 metr, setu. Mais hir e ra peogwir sevel, sevel, hag a tostat er anezhañ o sevel muioc'h. Hag a neuze a ra poan en desker. Hein. Oa ket leun an dud, enfin, tud a oa war al linenn gwir hein, met marteze an dud eus bet aon deus ar glav. Nann, me gav din eus kement a dud war ar ribin an tiegezh zo. Setu muioc'h, muioc'h, Ba, ya. gwir muioc'h, a vloaz da vloaz vez gwelet muioc'h mui a dud o c'hortoz war ar ribin-se eget war al linenn amañ, peogwir gwir eo war al linenn ne vez ket gwelet kement a dra. Bon, gwelet e vez ar rederien terkwech, met ne vez ket gwelet bah, piv, piv zo kre. Ya, ya, gwir eo. Skeudennoù brav an aber amañ. Broioù, bro an aberioù emañ amañ e Lanniliz. Ha setu neuze gerioù kentañ Filippo Fiorelli hag a zo bet, bah, a zo bet trec'h hirio amañ evit e dro gentañ. Selaouomp outañ. Gara eh, importante che, che vinco e vincerla proprio oggi è stato davvero bella perché ieri se n'è andato via uno dei, dei miei migliori DS al mondo, quello che mi ha lanciato e Volevo mostrare a lui che ha creduto in me fin dall'inizio, che aveva proprio ragione. Questa è tutta per lui. What was the key for this victory? Did you plan your attack? Because it seemed it was a crazy race. Sì, avevamo pianificato che negli ultimi chilometri dovevamo provare ad attaccare. C'era Per, il mio compagno, davanti e dopo noi ci siamo mossi da dietro per entrare con lui e dopo ho attaccato gli ultimi chilometri. Sapevo che dietro c'era Axel che poteva fare lo sprint e io comunque mi sono giocato le mie carte e è andata bene. This is a very special race. It was your first time here, first time for the team. How was it to discover this without experience? Ma correre con questa squadra è davvero importante perché è una delle squadre migliori al mondo, quindi hai una maggiore responsabilità addosso, però tutto diviene più facile. Grazie. Setu neuze gerioù Filippo Fiorelli hag a lavare benn ar fin dre vras e oa bet un afer skipailh, ur c'hours skipailh a oa bet graet gant ar skipailh Visma ha gwir eo pa weler ez int bet daou o tagañ da gentañ Strand hag hennezh ha da c'houde Filippo Fiorelli o deus graet ur sapre labour skipailh hag ba setu lavaret eo gourc'hemennoù. Ba ya, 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 gwir eo. Hag e c'hellomp-ni lavaret kenavo d'an dud zo bet o selaou ouzhomp trugarez vras deoc'h holl da vezañ selaouet ouzh ba, ar c'hours e brezhoneg war France 3 hag e lavaromp deoc'h emichañs ken ar bloaz a zeu. Ba, gant plijadur, kenavo deoc'h tout hag na eus graet plijadur deomp. Kenavo gant Kenavo. skeudennoù brav bro an Aberioù. Kenavo deoc'h.